Loron ksolok no loron kmanek ba telespetadores Televizaun Timor-Leste. Ita-boot sira hotu hatene katak planu rezignasaun Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão nian sai tiha ona diskursus públiku nasionál no internasionál. Perspetiva husi entidades barak kobre ona dimensaun sira hanesan kestaun legalidade, signifika oinsá mak kestaun legál hatuur mekanizmu rezignasaun primeiru nian, no mós tranzisaun ba jerasaun foun, katak sé mak bele, ka figura sé mak bele kontinua estafeta governasaun, no mós kestaun polítika kona-ba senáriu governasaun, liuhusi koligasaun ne'ebé hanesan Governu Unidade Nasionál, ka forma governasaun eskluziva nafatin. Karik resposta loloos husi problema hirak-ne'e, Exelénsia Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão maka bele fó. Maibé telespetadores Televizaun Timor-Leste, iha ámbitu ida-ne'e, ohin iha Hotel Timor Dili, RTTL, liuliu TVTL, ho ksolok aprezenta debate públika ida ne'ebé organiza husi Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, UNTL. Oradór iha debate públika ne'e maka mai husi Partidu CNRT, ne'ebé reprezenta hodi Sekretáriu Jerál Partidu CNRT, Señór Dionísio Babo Soares, no mós parte Partidu Fretilin, reprezenta husi xefe bankada Partidu Fretilin, Señór Aniceto Guterres, no mós husi parte akadémika nian, maka reprezenta husi Señór João Câncio Freitas, no mós parte husi peritu legál no konstitusionál, mak Señór Adérito de Jesus Soares. I maluk telespetadores Televizaun Timor-Leste, atu hatene didi'ak, lala'ok debate ida-ne'e, mais ou menus atu ko'alia kona-ba saida no saida maka sei hetan iha debate ida-ne'e, ami sei konvida ita-boot sira atu bá akompaña debate públika ne'ebé realiza tanba servisu hamutuk entre RTTL ho UNTL. Maluk sira iha salaun Hotel Timor nian, telespetadores, ouvintes Rádiu Televizaun Timor Lorosa'e, mak namkari iha rai Timor Lorosa'e nia laran, no mós maluk sira iha estranjeiru ne'ebé akompaña programa ida-ne'e. Ami-nia kalan di'ak ba imi tomak, ne'ebé no mós benvindu ba imi mai iha Hotel Timor, atu bele asiste debate ida ne'ebé Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, em kooperasaun ho RTTL, atu hala'o tópiku, debate ho tópiku rezignasaun Primeiru-Ministru Xanana Gusmão, nia susesaun, aspetus jurídikus no implikasoens sosiopolítikas. Ha'u, Matias Boavida, husi Siénsia Sosiál Polítika, Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, hamutuk ho ha'u-nia belun, Doutór Afonso Almeida, husi Sentru Investigasaun Nasionál Sientífika. Ami na'in-rua sei hamutuk ho maun-alin sira atu fasilita no orienta debate ne'e to'o nia rohan. No debate ne'e la'o di'ak, ami aprezenta ami-nia matenek na'in-haat, ne'ebé ami konsidera katak sira iha koñesimentu di'ak ba tópiku ida-ne'e. Dahuluk ami-nia diskusante primeiru maka Señór Dionísio Soares Babo, hanesan Sekretáriu Jerál partidu mais votadu, CNRT nian. Ami mós konvida partidu segundu mais votadu, Partidu Fretilin, xefe bankada Fretilin nian iha Parlamentu Nasionál, Doutór Aniceto Guterres. Ami mós konvida peritu Direitu Konstitusionál, Doutór Adérito Jesus. Nune'e mós atu kompleta liután ita-nia diskusaun ida-ne'e, ami konvida matenek na'in ida, akademista ida, ne'ebé iha área siénsia polítika, Doutór João Câncio. Ba sira na'in-haat, no ba ita tomak, mai ita fó aplausu boot ida. Maluk sira hotu, debate ne'e hala'o ho formatu hanesan tuirmai. Ba dala uluk, ami sei fó perguntas ba diskusante na'in-haat, atu fó ninia opiniaun. Hafoin, ami sei konvida partisipante sira atu hato'o mós sira-nia opiniaun. Opiniaun sira ne'ebé ke ho karáter polítikas prátikas, ami sei konfronta ho aspetus jurídiku, ka ho kontestu siénsias polítikas ne'ebé ke ita-nia kolega na'in-rua, Doutór Adérito Jesus ho Doutór João Cândido Freitas, sei fó resposta ba ida-ne'e. Ami mós prepara tiha ona subtópiku haat ne'ebé ke sei orienta iha debate ida-ne'e. Hahú ba perguntas primeiru. Ami hakarak hato'o ba Doutór Dionísio Babo, hanesan Sekretáriu-Jerál Partidu CNRT. Ita hatene katak Primeiru-Ministru Xanana Gusmão foin daudaun ne'e publikamente hato'o katak nia atu rezigna an nu'udar Primeiru-Ministru, no katak desizaun ne'e irreversivel. Maske lian barak mak husu atu nia hela to'o ninian mandatu remata. Nu'udar partidu ne'ebé ke kaer i sustenta governu, ita-boot sira dehan saida? Será que CNRT preparadu duni atu situasaun ne'e sai surpreza ba ema barak? Obrigadu. Hanesan partidu, CNRT la hakfodak ho planu rezignasaun ne'e tanba iha konferénsia ne'ebé partidu ne'e halo antes da eleisaun, señór atuál Primeiru-Ministru i prezidente partidu nian fó-hatene sai tiha ona katak nia sei la kompleta siklu governativu durante kintu governu konstitusionál. Tanba ne'e rezignasaun ne'ebé, anúnsiu ne'ebé nia halo iha DCC iha fulan hirak liubá, la'ós surpreza boot ida. Ba partidu CNRT, asuntu ne'ebé delikadu tebes atu trata, maka ita iha períodu de tranzisaun ida ne'ebé iha inísiu da konstrusaun do Estadu, i agora daudaun Timor iha faze ida ne'ebé oin seluk tebetebes, ne'ebé liu tiha husi krize ida, liu krize internál ne'ebé importante tebes ba país ida-ne'e. Ami hanoin katak, hanoin señór Primeiru-Ministru Xanana nian ne'e, buat ida ke ita bele respeita, mezmu ke ema barak la konkorda. Ami la konkorda tanba iha razoens estratéjikas balu. Primeiru, ita iha faze rekonstrusaun do Estadu. Segundu, ita agora daudaun iha hela planu estratéjiku nasionál ida ne'ebé señór Primeiru-Ministru Xanana Gusmão rasik bá halo, i presiza atu implementa iha tinan hirak mai. Terseiru, tanba ita-nia komitmentu, kompromisus internasionais ne'ebé halo, liu G7 Plus, ho tan agora tama iha ESCAP, ho tan profile internasionál ne'ebé ita halim, ita mós goza, liuliu ho ita-nia papél iha Guiné-Bissau, ho mós iha perante komunidade internasionál. Kuartu, ne'e iha tempu ida ne'ebé iha governu koligasaun, ne'ebé desizaun ne'ebé toma tenke iha aseitasaun husi governu koligasaun, i la'ós hanesan esperiénsia ne'ebé mak ita hetan iha 2007, kuandu partidu Fretilin maka kaer ukun, i la iha problema ba iha mudansa de governu. Tanba ne'e mak ho respeitu tomak, ami la konkorda, maibé ami respeita, i ne'e hanesan desizaun ida ne'ebé ho intensaun atu prepara lideransa foun, atu bele lori país ne'e sai husi siklu ida ne'ebé mak ita konsidera hanesan lideransa tuan ne'ebé fó sira-nia dezempeñu tomak ba país ne'e durante 40 anos ona, i ita mós respeita tanba natureza, i tanba ne'e mak jerasaun foun tenke prepara. Partidu CNRT preparadu atu asume, asume no sentidu de Estadu, asume no sentidu katak partidu CNRT bele lori buat ne'e ba interese povu tomak nian, i la'ós ba interese partidu nian de'it. Obrigadu. Rona tiha Sekretáriu-Jerál partidu mais votadu nia liafuan. Interesante tebes, wainhira ita la rona mós husi sorin seluk partidu segundu mais votadu, Doutór Aniceto nia liafuan. Ita haree katak ne'e, iha 2013 i 2014, orsamentu ne'e ita aprova unanimidade hotu tomak. Ema hotu-hotu aprova hotu. Haree ba boot na'in-rua ne'e, Señór Primeiru-Ministru Xanana no Doutór Mari sempre la'o hamutuk hela de'it hakuak malu. Será que ida-ne'e sai hanesan sinál ida ba partidu Fretilin atu bele la'o hamutuk loron ikus? Ita-boot nia liafuan. Bom, obrigadu. Boa tarde ba ha'u-nia maluk oradór sira. Boa tarde ba partisipante sira hotu. Liuliu ha'u-nia prezidente Fretilin mak ne'e, kamarada Lú-Olo. Fretilin muda nia postura polítika hahú iha 2012, kuandu tama iha lejizlatura foun. Postura ida ke diferente loos ho postura anteriór iha segunda lejizlatura. Ne'ebé ami bele dehan katak postura ida ne'ebé nakonu ho konfrontasaun, konfrontasaun polítika, liuliu ho partidu sira governu, liuliu ho maun boot Xanana. Momentu ne'e, ami nunka rekoñese sira-nia governu, ami sempre bolu primeiru-ministru de facto, governu de facto, ministru de facto, ami ko'alia hanesan ne'e. Maibé situasaun ne'e muda kuandu ami muda ami-nia postura polítika hahú iha 2012. I tanba postura polítika ne'e maka la iha buat ida ho rezignasaun tanba agora ami la hatene katak primeiru-ministru Xanana, depois de tinan ida nia asume kargu hanesan primeiru-ministru iha kintu governu konstitusionál, atu rezigna, ne'e notísia ne'e mai ikus, maibé postura polítika ne'e tanba iha ezijénsia, iha ezijénsia husi partidu laran, nune'e mós ezijénsia Estadu, país ne'e nian katak Fretilin, nu'udar partidu ne'ebé libertadór, partidu ne'ebé hakarak kontribui ba dezenvolvimentu, labele kontinua polítika de konfrontasaun, i tenke muda polítika ida ne'ebé bele koopera, polítika ida ne'ebé bele halo intervensaun hodi muda situasaun. Obrigadu. Bem, depois de ita rona husi partidus polítikus, talvez ita kompleta liután, ita tenke di'ak liu sei rona mós husi parte akadémiku, liuliu iha parte aspetu jurídiku konstitusionál nian. Ba doutór Adérito, nu'udar ema ne'ebé ke envolve iha Asembleia Konstituinte, no peritu iha direitu konstitusionál, ita-boot haree ba rezignasaun ne'e oinsá husi perspetiva jurídiku konstitusionál? Sin, obrigadu. Kalan di'ak ba ita-boot sira hotu. Ha'u hanoin ita haree prosesu debate no proposta ne'ebé mak mai husi Sua Exelénsia Señór Primeiru-Ministru, ha'u hanoin iha senáriu rua. Konstitusionalmente, ha'u hanoin ha'u bele halo senáriu rua mak bele mosu iha prosesu ne'e. Primeiru senáriu mak ha'u bolu dehan senáriu ida mais baratu, mais seguru. Baratu ho seguru. Segundu senáriu mak senáriu ida karun uitoan, no mós bele risku. Primeiru senáriu ha'u hanoin bazeia ba, liuliu ita haree artigu kona-ba Konstituisaun nian ko'alia kona-ba demissão do governo, mós artigu 106. Iha ne'ebá ko'alia kona-ba wainhira Primeiru-Ministru atu demissão do governo. Entaun, iha aspetu ida-ne'e, ita haree katak wainhira Primeiru-Ministru hakarak halo demissão do governo, nia hato'o proposta ba Prezidente. Hodi ita mós bá haree iha kestaun boot ida kona-ba instituisaun Estadu sira ida seluk, mak ha'u hanoin importante iha prosesu debate ida-ne'e, mak Konsellu Estadu. Eziste ha'u hanoin lakon husi ita-nia debate durante ne'e. Agora ita haree debate ne'e entre figura na'in hira de'it ne'ebá. Ita iha Konstituisaun ko'alia kona-ba Konsellu Estadu, ne'ebé mak prezide diretamente husi Prezidente da Repúblika, Primeiru-Ministru rasik ho eis-Prezidente Repúblika. Sira mak tenke tetu didi'ak, wainhira ko'alia kona-ba demissão do governo. Entaun, ha'u haree, ha'u hanoin, hanesan, ha'u hanoin haree primeiru senáriu ne'e, ita haree katak atu la'o ba iha ne'ebá. Ya, ita haree, ita-nia daudaun governu ne'e, la iha, saida mak ita bolu iha sistema semiprezidensiál, ita dehan koabitasaun. Tensaun entre governu ho prezidente. Ida-ne'e la iha, ida-ne'e la akontese. Sá tan ita rona deklarasaun na'in-rua, ne'ebé mak foin hato'o husi reprezentante husi partidu boot na'in-rua iha Parlamentu. Entaun, ida-ne'e ha'u hanoin atu la'o fasil hanesan ne'e. Ya. Segundu senáriu, ne'ebé mak risku ho karun, wainhira Parlamentu la konsege forma governu ida se karik Primeiru-Ministru rezigna an, demissão do governo. Entaun, ida-ne'e ita tenke hakat ba ko'alia kona-ba eleisaun antesipada. Ida-ne'e karun i risku. Mas ha'u hanoin katak haree ba konjuntura polítika daudaun ne'e, ha'u hanoin primeiru senáriu sei la'o maka'as liu iha ne'ebá. I entaun ita hakarak haree konstitusionalmente, ha'u hanoin funsionamentu instituisaun ida mais importante iha Estadu ida-ne'e, Estadu de Direitu Demokrátiku, mak Konsellu Estadu. Ha'u hanoin ida-ne'e asuntu ida ne'ebé mak tenke haree, wainhira pedidu ne'e bá duni ona, Primeiru-Ministru hato'o duni pedidu formalmente ba Prezidente Repúblika, Prezidente tenke konvoka reuniaun Konsellu Estadu, atu hetan ideias, maski la vinkula, la kesi, para Prezidente bele hola desizaun, hodi ko'alia fali ho konsulta Parlamentu, konsulta partidu mais votadu ou koligasaun, para atu haree oinsá bele forma governu. Se la akontese ne'e, entaun ita hakat ba segundu senáriu mak ha'u hatete dehan, senáriu ida mais karun i bele risku. Mas primeiru senáriu iha nia konsekuénsia ida mós. Senáriu ida ne'ebé saida, baratu ho seguru, iha konsekuénsia ida, ida-ne'e debate polítiku ne'ebé mak ita bele haree, iha konsekuénsia kona-ba lejitimidade. Lejitimidade ba governu foun. Ida-ne'e bele rezolve wainhira iha konsensu didi'ak entre partidu polítiku sira hotu, iha Konsellu Estadu, para bele fó duni lejitimidade boot ida ba iha governu, governante foun. Entaun, ida-ne'e mak ha'u hanoin ha'u bele to'o iha ne'e, ita bele ko'alia barak liután, wainhira demisaun do governu, implikasaun ba ministru sira hotu, ida-ne'e ha'u hanoin ita bele hein ba ne'ebá. Obrigadu. Rona tiha esplikasaun husi peritu direitu konstitusionál nian, doutór Adérito, interesante tebes, wainhira ita mós la rona saida maka ema sosiál polítika sira-nia hanoin mós, akademista sira-nia hanoin. Sá implikasoens mak sei iha, wainhira rezignasaun ne'e akontese. Doutór João Câncio, hanesan akademista iha sosiopolítika, ita-boot nia komentáriu, se faz favor. Bom, muito obrigado. Ha'u hanoin katak se señór Primeiru-Ministru rezigna an duni, implikasaun imediata, tanba nia rezigna an, sei troka ho Primeiru-Ministru foun ida, maka implikasaun imediata ne'ebé mosu dehan katak kintu governu konstitusionál hotu. I sei mosu ho sestu governu konstitusionál. Se ita haree ba ita-nia esperiénsia desde 2006 to'o mai ne'e, portantu, ida-ne'e posibilidade, implikasaun imediata ida ne'ebé mosu kedas ona. Portantu, kestaun iha ne'e, tanba rezignasaun ida-ne'e, se ha'u karik doutór Adérito nian, se tanba rezignasaun ida-ne'e rezignasaun voluntária, la'ós tanba governu kolapsu, ka lakon konfiansa husi Parlamentu, ka partidu ne'ebé ukun ne'e la pasa ninia programa iha Parlamentu, tuir Konstituisaun hateten, i tanba rezignasaun ida-ne'e rezignasaun voluntária, maka ha'u hanoin katak iha elementu tolu iha ne'e ke tenke diskute. Uluk nanain señór Primeiru-Ministru rasik, señór Xanana rasik, hanesan Primeiru-Ministru. Depois, partidu CNRT, partidu ne'ebé sustenta governasaun. Klaru ke kuandu ha'u dehan CNRT, ho ninia koligasaun partidu rua seluk. Maibé iha ne'e, mais krítiku liu partidu CNRT tenke pronunsia buat ruma. I ikus liu, ohin señór Adérito hateten, loos duni, ikus liu iha señór Prezidente nia liman. Tuir Konstituisaun, señór Prezidente mak nomeia. Ohin señór temi, señór Prezidente antes nomeia, señór Prezidente sei bolu, tuir Konstituisaun, sei bolu Konsellu de Estadu para reúne. Maibé no fim do dia, desizaun ne'e señór Prezidente da Repúblika nian. Portantu, se ita haree ita-nia sistema semiprezidensiál, iha ne'e maka ita haree balansu ne'ebé ita bele dehan katak karakterístika ne'ebé difere ita husi sistema prezidensiál ho sistema parlamentár. Portantu, Primeiru-Ministru ida be mai ne'e, nia tanba hetan nomeasaun husi Prezidente, nia tenke responsabiliza ba señór Prezidente, maibé nia mós tenke responsabiliza ba Parlamentu Nasionál. Iha Konstituisaun hatuur katak depois de nia tomada de posse, nia iha 30 dias atu teste iha Parlamentu se nia iha suporte husi partidu sira ne'ebé ukun ne'e ka lae. Portantu, ha'u haree katak kestaun ida, rezignasaun ida-ne'e, rezignasaun voluntária. Portantu, ita-nia kazu mós la'ós iha koabitasaun ne'e tanba prezidente la mai husi partidu opozisaun. Prezidente ne'e mós hetan tulun husi partidu sira ne'ebé ukun. Portantu, ha'u haree hanesan diskusaun ida-ne'e, diskusaun ida ne'ebé señór Primeiru-Ministru rasik sei tenke halo, hamutuk ho partidu CNRT, porque partidu CNRT mós tenke reúne ho ninia koligasaun sira para haree se aseita ka la aseita, depois aprezenta ba prezidente. Prezidente mós sei iha ninia knaar se aseita ka la aseita. Porque ida-ne'e knaar ida ne'ebé Konstituisaun hatuur ba señór Prezidente. Agora, kestaun krítiku ne'ebé ema hotu hein husi CNRT, nu'udar partidu maioritáriu, maka figura sé loos maka sei asume responsabilidade ne'e. Figura ida ke tenke iha kapasidade. Ema hotu hein katak figura ne'e la'ós ona hanesan figura funu-na'in ka figura veteranu, figura ne'ebé hanesan Xanana Gusmão ninian, maibé figura profisionál ida, posivelmente bele mosu, tanba jerasaun foun, maibé ema hein katak figura ida-ne'e iha kapasidade duni, iha kapabilidade duni, atu bele asegura estabilidade, estabilidade nasionál, maibé liuliu estabilidade governativa. Iha tempu ne'ebé resta ne'e to'o eleisoens mai, mas buat ne'ebé ha'u bele dehan katak durante governasaun señór Primeiru-Ministru Xanana Gusmão nian, ita bele dehan hetan ho susesu, estabilidade, maibé iha aspetu rua seluk ne'ebé krítiku, ne'ebé ha'u hanoin katak tenke haree, maka efikásia ho efisiénsia governativa. Obrigadu. Ko'alia kona-ba efisiénsia, efikásia governativa, ita sei ko'alia barak liután, no tanba figura sé mak atu mai, ita sei ko'alia ikus mai. Maibé oras ne'e daudaun ha'u interesante tebes ba maluk partisipante sira ne'ebé iha, ha'u ainda hoje, ohin dadeer ha'u sei lee média sira ne'ebé fó buat di'ak la halimar, ha'u lee doutór Manuel Tilman ko'alia kona-ba se Primeiru-Ministru rezigna agora governu monu. Hanoin hirak ne'e, ha'u hakarak atu hela husu doutór Manuel Tilman atu bele elabora liután saida loos hodi bele cross checking ho saida mak doutór Adérito hafoin daudaun ko'alia. Ita-boot nia liafuan, se faz favor. Boa noite ba telespetadór sira. Obrigadu ba konvite. Konkorda ho konstitusionalista, ho mós tékniku polítika. Maibé iha ne'e ha'u hakarak realsa buat rua. Ida maka ida-ne'e. Responsabilidade númeru 1, Prezidente da Repúblika nian, tuir artigu 74, garante normal funcionamento das instituições. Normal funsionamentu instituisoens ne'e la'ós de'it Parlamentu, Governu. Lae, iha Forsas Armadas, iha polísia, iha tribunais rasik hanesan estrutura, la'ós hanesan tribunál, hanesan justisa. Iha mós Procuradoria Geral da Repúblika, iha mós instituisaun sira seluk independentes, ne'ebé ke órgãos do Estado. I depois iha povu rasik. Entaun, Prezidente da Repúblika, nia sei tetu normal funcionamento das instituições. Rezignasaun ida-ne'e garante ka lae normal funcionamento das instituições? Formalmente, iha partidu maioritáriu na'in-rua, programa polítiku do governu, sestu governu ne'e liu. Mas, em termos práticos de substância, isin polítika nasaun nian, programa ida ne'ebé ke tein tiha ba maka ho Primeiru-Ministru seluk, katak kintu governu ne'e monu ona. La'ós Primeiru-Ministru reformula, remodela kintu governu, i depois maka husu rezignasaun. Ne'e lae ida. Ita-nia tékniku hein hatete tiha ona, artigu 112 dehan katak governu monu tomak kuandu Primeiru-Ministru husu demisaun i Prezidente da Repúblika simu demisaun ida-ne'e. Konsekuénsia imediata maka governu monu. Ne'e duni se governu monu, agora atu halo fali reformulasaun polítika ka, atu halo fali reforma, ou mudansa governu nian ka, ne'e la serve ona. Ou muda ou la muda. Karik Primeiru-Ministru bele agora reformula tiha polítika, la remodela governu, ou remodela governu, mas la husu rezignasaun, entaun ita bá to'o fin. Ida-ne'e mak ha'u-nia komentáriu. Obrigadu, doutór Manuel Tilman. Ita-boot. Depois de rona tiha ita-boot nia liafuan, ha'u interesante tebes, hakarak mós atu cross check ho prezidente partidu Fretilin nian iha. Karik ita-boot hanesan prezidente partidu Fretilin nian, hanesan mós jurista, ema ne'ebé foin akaba, foin gradua, sei manas nafatin, sei fresku. Ha'u hanoin karik di'ak mós bele cross checking ho peritu direitu konstitusionál no advogadu Manuel Tilman kona-ba saida mak ita-boot nia komentáriu loos, kazu iha posibilidade ka lae Fretilin la'o hamutuk ho CNRT. Bom, obrigadu. Obrigadu ba oportunidade. Boa noite ba telespetadores sira hotu. Obrigadu ba universidade ne'ebé promove enkontru ida-ne'e, i ke ha'u apresia tebetebes, hodi bolu ita-nia intelektuais na'in-haat, hodi mai debate tópiku ida ne'ebé oras ne'e daudaun manas iha ita-nia públiku nia leet. I hafoin rona liu tiha sira na'in-haat nia opiniões kona-ba tema ida-ne'e, ha'u hakarak atu tau mós ha'u-nia kontributu ida, se bele karik ha'u dehan hanesan ne'e, kona-ba tópiku ida ne'ebé ita-boot sira tau para hodi diskute iha fórum ida-ne'e. Ha'u hakarak atu dehan katak Fretilin, partidu ida ne'ebé la manán iha eleisoens dala rua. La manán em termos de votos para atu bele lori governu ida-ne'e. Atu fihir ninia primeiru-ministru para atu bele asume kargu primeiru-ministru nian i lori, portantu, governasaun ne'e ba oin. Tantu husi AMP nia tempu, embora, prontu, nia manán, mas depois, prontu, iha situasaun oin seluk, i ke akaba por sai hanesan ami-nia polítika ida foin doutór Aniceto hatete sai, katak ami la rekoñese governu, bolu governu ida de facto sempre nafatin. Maibé ikus ne'e fali, prontu, ami haree katak partidu CNRT manán. i nia iha responsabilidade para atu bele forma governu. I nia hakarak maioria ida, tanba ne'e mak hodi forma koligasaun ida-ne'e. Agora, husu dehan katak Fretilin agora hamutuk ho besik ba iha señór Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, keta dehan katak ho ida-ne'e maka ami hakarak atu be halo fali, ami la iha intensaun ida-ne'e. Fretilin hakarak de'it dehan katak atu koopera iha buat ida ne'ebé maka interese nasionál nian. Fretilin só hakarak de'it ida-ne'e. Já que Fretilin garante mós pás, estabilidade, iha tempu ida ne'ebé susar. Iha tempu ida ne'ebé di'ak, Fretilin hakarak atu bele garante pás, estabilidade, i para além de koopera mais interventivu posivel para atu bele lori ita-nia rain ida-ne'e ba oin. Ida-ne'e mak Fretilin nia hakarak. Kona-ba rezignasaun, señór Kay Rala Xanana Gusmão ninian, ne'e ninia be, ninia liafuan, ninia hakarak. Ninia hakarak rasik. Entaun, ha'u hakarak atu hatete, rezignasaun, Konstituisaun ne'e prevee ka lae? I ninia susesaun ne'e atu oinsá? Balu hanoin dehan katak koligasaun bele eskolla ida para sa'e automatikamente. Maibé tuir ami-nia hanoin, ha'u-nia hanoin rasik, la iha substituisaun automátika. Uma vez que Primeiru-Ministru rezigna an, governu ne'e monu, monu tiha kedas. Iha posibilidades para atu bele forma fila fali sestu governu konstitusionál. Como é possível, se governu tomak monu, halo fali, ou halo fali substituisaun imediata? Ne'e la iha. Agora, Konsellu de Estadu reúne para atu bele deside, ou fó konsellu ba señór Prezidente da Repúblika para atu bele garante estabilidade. Hanesan señór doutór Manuel Tirman, estabilidade ha'u bele entende. Ha'u bele entende iha aspetu rua. Ida, respeitu nafatin opiniaun señór Kay Rala Xanana Gusmão nian, para atu bele rezigna, aseita ninia rezignasaun i tuir dalan normál prosesu be substituisaun nian, para atu bele instituisaun garante funsionamentu instituisaun ninian nafatin. I ida seluk, maka dehan katak se señór Kay Rala Xanana Gusmão sai, bele mós hanesan orsida ladún di'ak, tuir opiniaun señór doutór Manuel Tirman nian. Maibé ha'u hakarak atu defende ha'u-nia opiniaun, katak garante normál funsionamentu da instituisaun, Prezidente da Repúblika bele rona Konsellu de Estadu, maibé Prezidente da Repúblika mós bele rona ninia rezignasaun, husu nia rezignasaun, iha artigu 112, parese que númeru 2 ou númeru 3, ne'ebé, iha ne'ebá, alínea B, fó diretamente ne'ebá. Portantu, ida-ne'e, ha'u hanoin, ne'e mós buat ida ke é presizu konsidera, ne'e? Ha'u sei iha tan, mas depois, prontu, ne'e, iha tan tempu para atu bele ko'alia, ha'u fó tempu fali ba sira. Obrigadu. Ha'u hakarak kaer liafuan ida rua ne'ebé ke señór Prezidente Fretilin hatete, katak kuandu rezigna Primeiru-Ministru, governu monu. Maibé kestaun agora mak ha'u hakarak koloka, tanbasá mak to'o agora, hanesan partidu opozisaun, la husu eleisoens antesipadas, la pronunsia dehan katak hakarak eleisoens antesipadas. Maibé, iha orsamentu aprova por unanimidade. Talvez ne'e presiza ita klarifika. Obrigadu. Di'ak, ha'u hanoin iha mós rona senáriu sira ne'ebé ohin no ita-nia oradór, señór Adérito Soares hatete ne'e, ba ha'u-nia hanoin bele mós iha senáriu seluk, eleisoens antesipadas hanesan ita-boot sira temi daudaun ne'e. Ha'u-nia esplikasaun hanesan ne'e. Governu sira ne'ebé tuirmai komesa sestu governu karik, se no kazu rezignasaun ne'e Prezidente da Repúblika aseita, governu sira tuirmai ne'e bele la dura, bele la dura, bele fulan ida, bele tinan ida, katak sei la to'o 2017. Ida-ne'e, ne'e afeta ba estabilidade polítika. Se no kazu Prezidente da Repúblika mós observa situasaun ne'e hanesan ne'e, nia iha kompeténsia atu disolve Parlamentu para dalan atu ba eleisoens antesipadas. Ne'e senáriu ida ne'ebé bele akontese. Mas se ita hakarak, ha'u hanoin ita hotu-hotu, ita hakarak estabilidade polítika, i eleisoens antesipadas ne'e kustu sempre iha, pelumenus kustu osan sempre iha. Ita la bá to'o ne'ebá, ita hotu-hotu hakarak iha estabilidade polítika ida, i governu ne'e, governu ida sai husi rezultadu eleisoens 2012 nian, bele asume to'o 2017, para 2017 ita bá kedas eleisoens. Ne'e sei liu karik, i Prezidente da Repúblika. Maibé, konforme Prezidente da Repúblika. Se Prezidente da Repúblika, nia mak tenke pronunsia, tanba nia mak iha kompeténsia tomak. Uma vez que governu, Primeiru-Ministru rezigna an, hanesan ha'u konkorda katak governu monu hotu, i fila fali hotu ba Prezidente da Repúblika, Prezidente da Repúblika sei hili. Obrigadu. Obrigadu. Ha'u interesante tebes atu hakarak Atu cross check ha'u lee mós matenek-na'in ida husi Portugal, Rui Feijo. Lia pájina globál. Nia ko'alia katak sistema polítiku ita-nian ne'e bele admite para Primeiru-Ministru bele rezigna. Maibé, nia sei hasoru mós riskus boot iha estabilidade governativa nian. Señór Enjeñeiru Mário Carrascalão, hanesan ema ne'ebé iha esperiénsia governativa, wainhira durante okupasaun Indonézia, to'o mai ita ukun an hanesan membru Asembleia Konstituinte, no mós hanesan sai vise-primeiru-ministru. Ita-boot nia hanoin kona-ba kazu ida-ne'e, sei risku iha karik, risku haksan, se faz favor. Situasaun atuál ba agora nian. Ha'u hanoin kestaun ida-ne'e, ha'u romántiku uitoan. Romántiku uitoan tanba haree, primeiru loos ne'e ita sei hatene. Tanba sá maka Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hakarak rezigna an. Nia la hatete, ita hotu siik de'it. Se duni mak ha'u mós hakarak siik. Ha'u haree Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão ne'e hanesan líder Movimentu de Libertasaun Nasionál, movimentu ida ke luta ba independénsia Timor nian, ho promesas, ho promesas atu lori moris ida ke di'ak liu ba ita-nia povu. Só ke liu tiha tinan 12, promesa ne'e la konsege kumpre. Nia rasik sai Prezidente da Repúblika, la konsege halo saida maka, talvés nia ideais sira, ideais luta ninian ne'e. Sai tiha husi Prezidente da Repúblika, kria partidu ida, atu hetan sai Primeiru-Ministru. Hanesan ho podér ezekutivu. Kria ho, la konsege, mesak, tenke halo koligasaun ida, koligasaun bolu AMP, la susesu, ita hotu hatene la susesu, buat balu la'o, buat balu la la'o. Depois, partidu sira toma parte iha AMP ne'e, barak maka la hetan fatin, halo fali koligasaun foun ida. Koligasaun ida forma kintu governu konstitusionál ne'e. Ida-ne'e loloos ne'e hanesan dala ikus liu ba Primeiru-Ministru atu konsege konkretiza saida maka nia hanoin, nia maluk sira hanoin bainhira kaer kilat, arriska sira-nia vida atu luta ba ita-nia independénsia ne'e. Mas saida mak haree, kria governu ida ke boot tebes, governu ida ke boot tebes, ho governu ida ke boot tebes ne'e, ita haree nia rezultadu la'ós saida maka nia hein. Ne'e duni maka, mídia nia atitude ne'e ha'u konsidera hanesan atitude ke mai husi ema ida ke sente frustradu. Frustradu tanba saida mak nia luta ba ne'e, ho nia maluk sira-ne'e, seidauk hetan ao fim de 12 anos. Depois, ha'u nusá mak nia atu rezolve problema ida-ne'e. Ha'u la haree Xanana moras ka mak atu sai, hanesan atu rezigna an. Ha'u la haree Xanana halo buat ida sala ke ema hakarak duni nia sai ne'ebá. Ha'u la haree tanba kestaun legais ne'ebé ke nia programa governu la hetan aprovasaun, mak nia tenke husu nia rezignasaun. La'ós ida-ne'e. Sai nonook de'it, ne'e duni mak ita halo, tenke halo, hakarak ka lakohi, tenke halo espekulasaun uitoan. Ha'u-nia espekulasaun ne'e mak ida-ne'e duni. Só ha'u konkorda ho doutór Manuel Tilman, reformasaun governu nian ba agora ba tal ne'e, ne'e lalika halo, husik ba depois mak sei halo. Depois mak sei halo. Agora sai, prontu. Kuandu sai, com certeza que Prezidente da Repúblika tenke bolu fali reprezentante husi partidu maioritáriu ou plataforma ne'ebé ke kria tiha ona, koligasaun foun, atu forma governu. Ema ne'ebé bolu ne'e bele mós Xanana Gusmão nafatin. Tanba nia la'ós sai tanba má figura, ha? Tanba ema duni sai nia. Nia ne'e ba ha'u estratéjia polítika ida maka nia kria. Estratéjia polítika ida. Ha'u hatete entrevista ida katak nia sei fila ho forsa liu. Balu konkorda, balu la konkorda. Mas ne'e ha'u-nia hanoin mak hanesan ne'e duni. Fila ho forsa liu, tanba forsa ne'ebé ke nia hanoin, nia presiza atu halo buat ruma, de akordu ho nia ideais sira-ne'e, nia la konsege. Konklui, se faz favor. Ita-nia povu kiak, sei kiak nafatin, ida be di'ak uitoan ne'e mak ita haree Dili ne'e. Ha'u hakarak hatete de'it katak hanesan ne'e. Com certeza que se iha problema. Problema balu ko'alia kona-ba eleições antecipadas. Bele akontese se iha krize institusionál, la iha dalan seluk, eleições antecipadas duni. Mas dalan ne'ebé ke Prezidente da Repúblika sei halo ne'e, sei bolu fali reprezentante partidu maioritáriu ou koligasaun foun, atu indika nia ema, indika nia ema ba sai primeiru-ministru. Ora, ita haree katak ho koligasaun ida-ne'e, ho koligasaun ne'ebé ke agora halo kintu governu konstitusionál ne'e, primeiru-ministru la konsege atinje nia objetivus. Ne'e duni mak ha'u haree, deskulpa, ha'u haree, nia sei bá ba dalan seluk. Kria plataforma foun ida ne'ebé ke iha kuadrus foun. Agora, atu kria plataforma foun ne'e, partidu ke agora kaer segunda pozisaun iha koligasaun ne'e, aseita ka la aseita pasa ba terseira pozisaun? Aseita ka la aseita? Ha'u hanoin ida-ne'e maka kestaun ke ita tenke ko'alia. Obrigadu. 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 Tuirmai, ha'u hanoin ita-nia diskusaun ne'e sei la kompleta, sei inkompleta, se ita la kompleta ho feto ruma. Ha'u hanoin jéneru ne'e importante. Tanba ne'e mak ami talvés husu ba doutora Bessa. Ohin doutór João Câncio ko'alia tiha ona kona-ba estabilidade, efikásia no efisiénsia. Nune'e mós doutór Aniceto temo uitoan ko'alia kona-ba efikásia ho efisiénsia governativa. Oinsá ita-boot perspetiva efikásia no efisiénsia governativa ba governu foun mai? Tanba ita haree ke governu ida foun mai ne'e, ninian durasaun ne'e por volta de 2 anos, 2 anos e meio. Bom, muito obrigada ba kestaun ida-ne'e. Boa tarde ba senhores oradores, boa tarde ba partisipantes sira hotu. Obrigada mós ba organizasaun eventu ida-ne'e i obrigada mós ba oportunidade atu fó ba ha'u mós, fó ha'u-nia hanoin kona-ba asuntu ida-ne'e. Ohin ita rona esplikasaun ou perspetiva lubuk ida husi oradores na'in-haat, husi parte polítika nian, jurídika nian, no mós akadémika nian. Perdaun. No ita rona mós ita-nia bainaka sira seluk, prezidente partidu Fretilin ou analista sira seluk. Iha posibilidades lubuk ida, iha senáriu rua ne'ebé plauzivel tebetebes, tuir Konstituisaun, tuir leis ne'ebé mak ita iha, señór doutór Adérito fó tiha ona, iha mós perspetiva ida ikus ne'ebé interesante tebetebes, señór Mário Carrascalão foin fó mós, ne'ebé fó buat seluk ida para ita hotu hanoin hamutuk. Ba ha'u, nu'udar mós reprezentante Partidu Demokrátiku ne'ebé tama mós iha koligasaun governu ida-ne'e, importante mai ami mak ida-ne'e. Prosesu ne'ebé la'o ami komprende hakarak señór Primeiru-Ministru nian, ami la komprende lai, ami simu hakarak ninian atu rezigna. Esplikasaun ne'ebé señór Primeiru-Ministru atuál fó tiha ona seidauk kompletu para ami bele entende prosesu atu la'o ne'ebé, maibé ohin ita rona tiha ona senárius posíveis tuir ita-nia Konstituisaun. Importante ba ami mak ida-ne'e. Prosesu ne'ebé la'o dentro de ita-nia Konstituisaun, dentro de lei, i ita halo posivel hotu-hotu para hodi mantein estabilidade. Com certeza que ita hotu-hotu sei kontinua hanoin hamutuk, halo nusá mak ita bele kontribui nu'udar polítiku, nu'udar partidu polítiku, halo nusá mak ita bele kontribui para hodi prosesu ida-ne'e bele la'o ho estabilidade. Ida-ne'e mak importante ba ami partidu ne'ebé ho kadeira ualu de'it, konsiente ami-nia podér to'o iha ne'ebé, maibé partidu ida mós ke garante atualmente bloku ne'ebé eziste i kaer governasaun. Señór Sekretáriu-Jerál CNRT ohin hatete, e muito bem, buat hotu tenke ko'alia, tenke diskute entre bloku, kualkér desizaun sei toma, la'ós mes-mesak husi señór Primeiru-Ministru, ka husi partidu mais votadu, tanba iha bloku ida. Mas buat importante ha'u haree, katak partidus hotu-hotu ne'ebé iha asentu iha Parlamentu to'o pontu ida de maturidade ne'ebé iha, konsege aprova orsamentu ida por konsensu. Ida-ne'e signifika katak ita hotu iha interese ba estabilidade ita-nia nasaun ninian. Ami apresia tebetebes Fretilin ninia mudansa de espíritu, de polítika, para hodi viabiliza estabilidade depois de ita liu, ita-nia rai liuhusi períodus de krizes konsekuentes, para hodi bele fó espasu ba estabilidade, para hodi ita bele hamutuk haree dezenvolvimentu ba oin. Ida-ne'e mak ha'u hanoin sei importante nafatin. Obrigadu, doutora. Obrigadu, doutora Bessa. Ami tuirmai mós hakarak atu rona akademista sira. Liuliu kona-ba estabilidade ne'ebé ita foin ko'alia, efikásia no efisiénsia governativa ba oin. Sei la kompletu wainhira ita la rona akadémiku sira-nian. Iha ita-nia leet, iha mós reitór, ami hakarak atu rona reitór de'it ninia hanoin kona-ba estabilidade, efisiénsia no efikásia governasaun ba oin. Se faz favor, tempu ita-boot nian. Obrigadu barak ba oportunidade ne'ebé mak fó mai ha'u. Primeiru, ha'u apresia tebes ba inisiativa husi UNTL, hodi bele organiza eventu hanesan ne'e hodi debate, liuliu bele hamosu figura foun ne'ebé mak agora daudaun hamriik ita-nia oin, hodi hato'o sira-nia hanoin, atu nune'e ita bele hatene sira-nia hanoin, ho sira-nia vizaun ba oin, ba Timor-Leste, di'ak ne'e oinsá. Atu ko'alia kona-ba estabilidade no efisiénsia efikás, ha'u hanoin importante tebes ita tenke servisu interligadu, intersetorál, ho interpartidáriu. Problema estabilidade la'ós iha partidu nia liman, maibé problema ne'e problema interpartidáriu. Partidu hotu-hotu, ema hotu-hotu iha devér ba ida-ne'e. I depois, ita ko'alia kona-ba kontestu rezignasaun Primeiru-Ministru, Señór Xanana Gusmão, ba oin, oinsá mak ita bele garante efisiénsia ho efikás. Nah, atu haree ida-ne'e, ita tenke haree fali ba kotuk. Oinsá mak funsionamentu governu ida uluk, i oinsá rezultadu saida mak mosu iha períodu sira-ne'e. I saida mak ita bele halo para hodi hadi'a, atu nune'e ita bele garante output ida di'ak, atu bele lori estabilidade, ao mesmo tempo ita bele garante moris di'ak ba povu. Tanba importante liu mak ida oinsá moris, povu moris hakmatek, i povu moris di'ak. Nah, em kontestu ida-ne'e, ha'u haree governu ida agora, ita haree figura importante mak saida. Figura importante, sé mak sei sai primeiru-ministru, i estrutura saida mak ita sei oferese iha ne'ebá, i personál sé mak iha ne'ebá, i mákina burokrasia saida mak iha ne'ebá hodi tulun primeiru-ministru ho ministru sira para bele hato'o, internaliza sira-nia programa sira-ne'e to'o iha kraik, i depois programa saida mak sai prioridade. Tanba agora daudaun importante tebes ba ita, ita haree primeiru-ministru, figura primeiru-ministru ne'e sai sentrál ba buat hotu-hotu. Primeiru-ministru mai, ita hakarak dehan primeiru-ministru ida ke la'ós hola desizaun populista, maibé primeiru-ministru ida ke hola desizaun ke haree ba rezultadu, i haree ba efisiénsia, haree ba efikás, i bele hamosu rezultadu ida tangible ba ita-nia komunidade. Ida-ne'e importante. Depois mai fali ita haree burokrasia saida. Se, deskulpa. Estrutura governu saida mak hodi bele sustenta efisiénsia ho efikás ne'e. Se ita haree agora governu ida agora, estrutura governu ida agora, governu ne'e boot tebetebes. Ita bele dehan ne'e hanesan tratór boot ida, i la'o mós susar tebetebes. Tratór ida boot tebetebes, tratór ida, governu ida hanesan mós tratór, i ho ema sira iha tratór laran mós ladún sai ba da'et di'ak ida. Ne'ebé tratór ne'e la'o, la to'o objetivu finál ida ne'ebé governu hanesan ohin dehan Maun Boot Xanana mehi ne'e. Tanba ne'e mak ha'u hanoin, primeiru-ministru bele troka, tanba hanesan desizaun Señór Xanana dehan irreversivel, kona-ba rezignasaun ne'e, ha'u hanoin, ministru, sorry, estrutura governu mai ne'e ita tenke halo simples. Ki'ik, atu nune'e bele book an lalais. Bele. I segundu, konklui. Ema sira ne'ebé servisu iha, ema sira ne'ebé appoint, tama iha ministru ne'e, ema sira-nia profisionál, ema sira-nia kredibilidade, iha integridade, ho iha kapasidade atu bele lori governu ne'e ba oin. I interpartidáriu. Ita la haree dehan mai husi ne'ebé, mai husi ne'ebé, tanba ohin ita rona husi deputadu Aniceto dehan katak Fretilin hakarak kontribui ba estabilidade. Fretilin hakarak kontribui ba oinsá nasaun ne'e ba oin. Se karik hanesan ne'e, ita tenke haree dehan katak ministru ho sé de'it mak tama iha governu laran, ita buka ema sira ne'ebé iha kapasidade interpartidáriu atu halo programa ida di'ak. Bele konklui, se faz favor. Ikus liu ha'u atu dehan de'it. Bele primeiru-ministru di'ak, bele ministru di'ak, maibé programa la identifika didi'ak, ho birokrasia ida la tulun, ne'e susar tebes. Tanba ne'e mak, obrigadu. Ita tenke sere hotu, haree hotu. Obrigadu. Sei la rona mós husi UNTL. Ami matenek-na'in ida mós husi Fakuldade Siénsia Sosiál Polítika, ami organiza, no ami mós hakarak rona husi ami-nia. Señór Dekanu Siénsia Sosiál Polítika, ita-boot nia liafuan. Obrigadu ba tempu, boa noite ba ita tomak. Atu reforsa de'it ideia balun ne'ebé mak ohin temi ona katak oinsá maka bainhira akontese rezignasaun ne'e karik, oinsá mak bele garante governasaun ida ne'ebé maka bele funsiona di'ak, hodi bele hatán ba saida mak povu Timor-Leste ninia mehi. Ami atu haree de'it katak iha aprezentasaun husi Señór Mari Carrascalão ninian, ninia hanoin mós karik bele loos, maibé ami mós hanoin katak karik atu halo mudansa, bainhira Xanana hato'o tiha nia rezignasaun, depois primeiru, Prezidente da Repúblika sei bele mós nomeia hikas no bele mai halo fali knaar, maibé ho situasaun ne'ebé forsa liu. Mas ami mós haree husi parte seluk. Se karik atu halo hadi'a postura governasaun ida ne'ebé mak forte, ha'u hanoin ne'e knaar ida ne'ebé maka Primeiru-Ministru ninian atu bele halo. No nia bele halo reestruturasaun ba governasaun ne'ebé mak iha. Ne'ebé hanoin, se karik atu ida-ne'e mak akontese, hanoin la presiza iha mosu buat ida atu rezignasaun. Kona-ba hanoin atu halo governasaun ida mais efikás, entaun ha'u hanoin hanesan mós señór reitór de'it ko'alia ona, presiza iha espíritu ba nasionalizmu ne'ebé mak boot, hodi bele haree ema ne'ebé maka atu tuur iha membru governu nian, ho ninia kapasidade ne'ebé maka di'ak, ho nia integridade ne'ebé maka di'ak, no mós ida-ne'e de'it atu, maibé tenke ser iha polítika ne'ebé maka di'ak mós entre membru governu ne'ebé mak sei tuur iha ne'ebá. Obrigadu. Ita sei hatutan liután atu haree kritériu saida de'it mak ita iha. Konklui, doutór Afonso, ita-boot liafuan. Hakarak fila fali ba doutór Adérito. Se ita kaer ba sasukat tolu, hanesan estabilidade, efikásia no efisiénsia. Saida mak dezafiu boot ba Timor-Leste, no saida mak ita rekomenda ba governu foun atu halo kombate? Sin, karik ha'u ko'alia kona-ba asuntu polítiku, ha'u evita para tama ba asuntu polítiku, se ha'u mai ko'alia aspetu konstitusionál. Mas ha'u hakarak klarifika tan buat balu antes ha'u responde. Ne'e ha'u hanoin klaru ba ita, wainhira governu, demisaun governu, serteza. Para tomak ministru sira-ne'e hanesan solidariedade ekipa, hotu-hotu para. Ne'e klaru ba ita para atu haree debate sira iha públiku durante ne'e. Ne'e hatete katak sira para hanesan ministru, mas nafatin iha faze ida ne'ebé sira tenke haree nafatin jestaun to'o nomeasaun governu foun. Ne'e para ita klaru ba ne'e. Sira la'ós ministru, em termos de kapasidade atu haree jestaun, sira nafatin halo servisu ne'e, la foti desizaun polítika durante, antes governu foun ida hamriik fali. Ne'e ha'u hanoin klaru ba ita. Segundu, ha'u hanoin debate ida públiku mós durante ne'e, liu, por ezemplu, ko'alia kona-ba vise-primeiru-ministru. La iha dalan ba vise-primeiru-ministru sai. Sin, automatikamente nia labele troka primeiru-ministru wainhira primeiru-ministru rezigna an. Maibé, politikamente, konstitusionalmente, wainhira ita-boot sira debate iha parlamentu, halo kontratu ba malu, atu PD, atu Fretilin, bele de'it. Ne'e la iha problema konstitusionál ne'ebá. Ne'e ita klaru ba ita para atu halo diferensa iha kestaun sira-ne'e. Ha'u fila fali ba ita-boot nia pergunta sira ohin kona-ba estabilidade, buat sira-ne'e. Sin, ha'u hanoin ida-ne'e mak ha'u hatete dala ida tan. Iha instituisaun importante ida iha Estadu ida-ne'e, ne'ebé mak bele fó hanoin di'ak ruma ba prezidente, ne'ebé mak sei hola desizaun aas liu iha Estadu ida-ne'e, ne'e mak ha'u dehan ohin Konsellu de Estadu. Ha'u la hatene lei Konsellu de Estadu iha ka lae karik. Lei Konsellu de Estadu iha. Ha'u la hatene se sé mak agora membru. Podia na'in 10, serteza, prezidente rasik, primeiru-ministru, i depois sidadaun na'in 10. Lima mais Parlamentu, 13. 13 hamutuk ne'ebá. Ha'u la hatene ida-ne'e. Primeiru-ministru, prezidente Parlamentu. Asuntu ba ha'u, asuntu ne'e asuntu nasionál ida, ne'ebé mak órgaun ida-ne'e podia hola papél importante balu. Ne'e para debate ne'e la'ós debate jornál de'it, maibé konstitusionalmente, se ita ko'alia kona-ba estabilidade, serteza iha Parlamentu, serteza partidu sira bele ko'alia, maibé instituisaun ida-ne'e iha papél importante ida ne'ebé mak tenke funsiona, se ita konsagra buat ne'e iha Konstituisaun. Konklui, se faz favor. Ha'u interesante tebes wainhira doutór Ari atu temi to'o figura, wainhira temi to'o vise-prezidente. Hanoin hirak ne'e, partidu mais votadu, CNRT, oras ne'e daudaun nia maka kadeiras, asentus barak liu iha asentu parlamentár. Ha'u, depois de ita ko'alia tiha riskus potensiais hirak ne'e, ha'u hanoin atu bá tama segunda faze, ida atu ko'alia kona-ba figura. Señór Sekretáriu-Jerál Partidu CNRT, doutór Dionísio Babo. Ohin ita ko'alia kona-ba figura foun ne'ebé mai ne'e, ne'ebé doutór João Câncio mós ko'alia kona-ba, doutór, ida ne'ebé mai tenke, o mínimu ne'e bele kaer estabilidade. Hanesan partidu ne'ebé mais votadu, figura saida, kritériu saida loos mak ita-boot sira iha partidu nia laran ne'e hetan tiha ona no bele propoin atu halo saida. Ne'e sei hili karik sé de'it. Tempu ita-boot nian. Obrigadu. Ami seidauk diskute buat ne'e ida. Tanba iha mekanizmu própriu ne'ebé orsida partidu CNRT sei deside liuhusi konferénsia nasionál. Ne'e iha konsta ona iha estatutu partidu nian. Ne'e duni, diskusaun ne'ebé mak akontese, diskusaun informais. Ha'u atu aproxima buat ne'e husi aspetu rua. Ida aspetu puramente legál, señór Adérito ho señór João Câncio ko'alia, i señór Aniceto mós ko'alia. Ida fali husi aspetu polítiku. Husi aspetu konstitusionál, se ita-boot sira haree artigu 99.1 husi Konstituisaun da Repúblika, ne'e hatete katak Parlamentu Nasionál ne'e kompoin husi forsas polítikas ne'ebé eleitu diretamente husi povu. Sira-ne'e eleitu ba mandatu 5 anos. Sira mak depois hili ema ida atu sai, nomeia ema ida atu sai primeiru-ministru. Pergunta, será que primeiru-ministru kuandu sai, Parlamentu atu monu hotu? Lae. Klaru ke konstitusionalmente mandatu 5 anos ne'e ita tenke labele halai liu de'it. Ema barak ko'alia debate públiku sei halai ne'e, halai liu tiha buat ne'e. Entaun, se primeiru-ministru sai, governu monu, estrutura governu tomak monu hotu kedas. Extintu. Hanesan ohin señór Manuel hatete. Entaun, kabe ba forsa polítika sira ne'ebé mak iha Parlamentu Nasionál atu hili fali, nomeia fali ema ida. Ida-ne'e tenke hanoin. Ne'e mekanizmu konstitusionál ita-nia Konstituisaun hanesan ne'e. Ita haree iha 2017, ita lalika halai ba dook, ita-nia esperiénsia, Partidu Fretilin, kuandu señór doutór Mari Alkatiri sai. Mai fali doutór Ramos Horta, mai fali doutór Estanislau, buat hotu la'o normál hela. Ita komplika. I tanba CNRT hanoin iha ona figura ruma? Segundu, husi aspetu polítiku. Doutór Adérito ohin dehan tiha ona, se iha konsensu iha husi forsas polítikas sira-ne'e, ema ida de'it bele mai, inkluidu mós opozisaun. Tanba saida? Tanba se ita ko'alia sentidu de Estadu, iha 2 anos e meio ne'ebé señór Xanana husik hela, nia intensaun ne'e atu prepara jerasaun foun ba tranzisaun lideransa tuan ba foun. Entaun sentidu Estadu ne'e mak tenke tau iha leten. Se ita hanoin partidu de'it, ita sala ona. Ita haree pozisaun partidu ne'e hanesan ne'e. Ida mekanizmu konstitusionál, ida haree husi opsaun polítikas, ho interese nasionál hanesan plataforma baze. Ida-ne'e mak timoroan sira hotu tenke hanoin. I para kooperasaun Partidu Fretilin nian, hamutuk ho partidu sira seluk iha bloku, ne'e mostra ona dalan atu bá iha ne'ebá. Tanba sá mak bá iha ne'ebá? Tanba ita-boot sira hatene katak iha tranzisaun polítika husi líder istóriku ba líder foun, iha nasaun hotu-hotu iha mundu ne'e, liuliu CPLP, sempre iha konflitu iha funu naruk tebetebes. Obrigadu. Se ita la halo ida-ne'e, ita Timor ta'uk ita bele monu ba faze ne'e. Agora, se husu figura iha CNRT, hanesan ohin dehan, mekanizmu iha, mas sei tenke deside liuhusi konferénsia partidu. Obrigadu. Hanoin rona tiha doutór Dionísio Babo, señór sekretáriu-jerál partidu CNRT nia hanoin. Partidu segundu mais votadu, Fretilin. Sá kritéria de'it mak ita-boot sira iha, na kualidade hanesan esperiénsia opozisaun nian, karik haree ona esperiénsia, kritériu ruma para ema futuru primeiru-ministru mai ne'e sai oinsá, ita-boot sira-nia hanoin. Porque ita labele atu halo réplika Xanana Gusmão nian. Se faz favor. Bom, ha'u lakohi ko'alia kritériu tanba orsida bele monu fali iha subjetivizmu. Porque se lae orsida, ida tanba mosu ho nia kritériu ke ita la espera. Ita la imajina se balun mosu kritériu, entaun jerasaun foun be, nia tenke ko'alia ba portugés. Orsida ida fali tan mosu nia tenke relijiaun katólika buat sira-ne'e hotu, entaun ita mosu monu iha buat sira-ne'e hotu. Ne'ebé ha'u hanoin, mas presiza iha kritériu objetivu ida ne'ebé, bom, ohin ita liga ho saida mak doutór João Câncio hatete, i hotu-hotu ko'alia kona-ba estabilidade, efisiénsia, efikásia governativa. Ne'e ha'u hanoin pontu ida importante. Se ita ko'alia kritériu, ita ko'alia kritériu liga ba ida-ne'ebá. Agora, ha'u hanoin primeiru-ministru ida ideál ne'e, primeiru-ministru ida ke polítiku, para além de polítiku, nia klaru ke nia tenke estadista, mas também tenke jestór. Jestór, la'ós ba jestór ba governasaun de'it, maibé jestór ba koligasoens ne'ebé bele mosu, tanba ne'e dezafiu boot ida, i ha'u, ita bele fiar katak uluk 2001, Fretilin maioria absoluta, se eleisoens ka, ou koligasoens sira agora daudaun, rezultadu eleisaun 2012 nian, mak agora ita iha, CNRT de'it, iha 30 assentos de'it. I presiza partidu seluk atu apoia, ne'e mak sira forma bloku. I situasaun hanesan ne'e sei bele akontese. Liuliu iha governasaun, uluk, ha'u, tanba ne'e mak ohin ha'u dehan katak governu sira-ne'e bele la dura. Governu sira pós Xanana, governu sira ne'ebé komesa husi komu governu, sestu governu ne'e bele la dura tanba problema ida jestaun polítika ba koligasoens ne'ebé iha. Ne'e mak bele sai problema. I mezmu ke nia teknokrata ida ne'ebé teknokrata, ou nia iha jestaun, iha governasaun, mas se nia la hatene jestaun ba jestaun polítika ba koligasaun ne'e, governu bele monu de kualkér ora. Bele konklui. Tanba ne'e, dala ida tan, kritériu ida polítiku, estadista, plus jestór. Bem, atu kompleta kona-ba kritérius ne'ebé ke hakarak atu sai primeiru-ministru, partidu mais votadu la seidauk pronunsia, partidu segundu mais votadu ko'alia uitoan mais ou menus, mas dala ruma partidu sira ne'ebé ke menus votadu ne'e iha fali kritérius. Ne'ebé talvés hakarak rona took husi Frente Mudansa, señór Vicente Malbosi, parese iha hanoin ruma kona-ba ida-ne'e. Obrigadu fó oportunidade. Ha'u kongratula tebetebes husi universidade halo eventu ida-ne'e. Ha'u-nia ideia ne'e kontroversiál apá. Ha'u komu ema kontroversiál. Ne'ebé, primeiru kona-ba rezignasaun Xanana nian, katuas Xanana. Tansá mak nia rezigna? Ita-boot iha 3 minutos. 3 minutos. Tansá mak rezigna? Nia atu lori Timor, pinta Timor ne'e oinsá? Ida-ne'e ita tenke hanoin. Apakah nia hatene ka la hatene? Ha'u sente nia hatene. Nia hatene. Nia hatene. Hanesan katuas Mário dehan, ema ida ho seis instintus. Nia bele toba, ita be rihun atu fida ne'e mós nia haree moos hotu. Nia hatene. Ne'ebé, ita tenke hanoin halo leitura, forsa polítika tolu ne'e. Figura Xanana em si, Fretilin como instituição, Forças Armadas. FDTL. Kuandu sira na'in-tolu ne'e hamutuk ona atu ko'alia saida apá? Ó la ko'alia buat ida. Ne'e kalau atu ko'alia saida? La ko'alia buat ida. Xanana hatene ona katak fó semi-prezidensiál ne'e la iha efeitu. Ne'e duni ha'u-nia Ha'u-nia asunsaun ne'e, Xanana hakarak atu halai ba prezidensiál. Uluk kedas nia lakohi semi-prezidensiál. Obrigadu. Obrigadu. Bele fó uitoan? Obrigadu, obrigadu. Oke. Obrigadu, señór ekonomista. Ami ko'alia kona-ba figura, ami mós hakarak atu rona akadémiku nia hanoin. Ita bele ko'alia kona-ba figura ne'ebé atu troka maun boot Xanana ne'e, oinsá ita-boot haree husi perspetiva teórika. Ita-boot iha liafuan. Iha sistemas parlamentares, jeralmente sé mak sai primeiru-ministru ne'e prezidente do partidu. I logu tuir kedas ba, sekretáriu-jerál partidu nian ne'e sai xefe gabinete ministeriál. Portantu, nia segunda pesoa iha governu nia laran. Portantu, ne'e sistema parlamentár. Portantu, tanba ema nia rekrutamentu ne'e di'ak, ne'ebé ema atu bá tuur iha sekretáriu-jerál ne'e, normalmente ema liu ona husi faze lubuk ida, ne'ebé nia sekretáriu-jerál ne'e, nia tasak ona, begitu primeiru-ministru ne'e tun, nia sa'e kedas. Ne'e sistemas parlamentares. Se la iha disolusaun parlamentár. Normalmente hanesan ne'e. Agora, ita-nia kazu diferente uitoan. Tanba ita iha sekretáriu-jerál, se ita no sentidu de CNRT iha sekretáriu-jerál, ne'ebé iha kintu governu konstitusionál, tuur hanesan ministru, ne'ebé kaer pasta ida. Felizmente nia ho ita ne'e, mas ita la refere ba nia. Mas ita refere ba estrutura, ita refere ba. Ao mesmo tempo, iha mós membru do governu ida, ke la'ós estrutura ou diresaun, diretiva partidu ninian, maibé nia kompeténsia boot liu fali sekretáriu-jerál. Portantu, ne'e realidade ita-nia iha kintu governu konstitusionál. Se ita haree karik doutór Agio Pereira, iha partidu, ha'u hanoin knaar, ha'u la hatene saida, maibé iha governu nia laran, nia mak ministru senior. Nia boot liu sekretáriu-jerál. Portantu, ha'u-nia haree katak sira na'in-rua ne'e xanse hanesan. Tanba ida sekretáriu-jerál partidu nian, mezmu ke governu nia ministru de'it, ida seluk la'ós estrutura partidu nian, maibé nia iha knaar boot tebes iha governasaun nia laran, ministru senior, ministru do Estadu. Portantu, ha'u-nia haree sira rua ne'e iha xanse para atu bele substitui primeiru-ministru. Portantu, señór Xanana Gusmão. Obrigadu. Maibé ha'u atu dehan de'it dehan katak ida be terpilih ikus ne'e, eleitu ne'e, bele la'ós sira na'in-rua. Bele ema seluk. Iha ne'e maka ha'u hatete katak depende ba sira na'in, depende figura tolu ne'e. Ba Xanana Gusmão rasik, porque ha'u hanoin katak iha nia bolsu ne'e iha ona naran ne'ebé nia iha, mas ba partidu CNRT mós, no ikus liu, depende ba señór Prezidente da Repúblika. Obrigadu. Señór Sekretáriu-Jerál Partidu CNRT iha komentáriu ruma kona-ba figura foun ne'e? Ha'u la iha komentáriu. Doutór Aniceto. Iha figura ruma husi Partidu CNRT, Fretilin nian hanoin atu oinsá figura nusá? Bom, ha'u liga ho ohin komentáriu Sekretáriu-Jerál CNRT ninian kona-ba figura ne'e bele mai husi partidu ne'ebé de'it. Tanba momentu ida-ne'e momentu oportunu ba tranzisaun husi jerasaun tuan ba jerasaun foun. Mas se ohin hanesan ohin ha'u hatete katak iha segunda lejizlatura, ami hatete governu de facto, primeiru-ministru de facto, ne'e tanba ami iha razaun, ami interpreta Konstituisaun ida artigu ida kona-ba dezignasaun primeiru-ministru ne'e, ne'ebé se la'ós partidu mais votadu, maioria, aliansa maioria parlamentár, ou, deskulpa, koligasaun ruma husi parlamentu ninian. Bom, partidu mais votadu fica excluído. Ha'u haree ona saida mak ita-boot atu hakarak ko'alia. Doutór Aniceto. Ami sei konsistente ho ami-nia polítika ida-ne'e, sei koerente ho ami-nia polítika, katak ami sei la muda. Bele karik sei iha plataforma foun ruma mosu, Fretilin bele iha laran, maibé ami-nia pozisaun mak ne'e, figura ne'e tenke mai husi CNRT. Obrigadu. Mai husi CNRT, i ami lakohi tama iha urusan rumah tangga CNRT ninian ne'ebé. Ko'alia kona-ba figura, ita iha partidu sira ne'ebé forma bloku kintu governu konstitusionál. Ami konvida foin-sa'e sira, jerasaun foun, PD embora kadeira ualu, maibé sira mós halo parte ne'e. Ami hakarak rona mós señór vise-prezidente Partidu Demokrátiku, doutór Adriano Nascimento. Ita-boot nia lian. Obrigadu. Atu ko'alia kona-ba ida-ne'e, ha'u hanoin, ha'u hakarak koloka iha kontestu rua. Rezignasaun ida-ne'e koloka iha kontestu rua. Kontestu primeiru, vontade polítika. Kontestu seluk, situasaun polítika atuál. Ko'alia kona-ba rezignasaun ne'e ita, ha'u hakarak hatete katak uluk Señór Xanana simu rezignasaun husi Doutór Mari. Agora, ho Doutór Mari, ita haree kois, ko'alia ba malu atu lori rezignasaun Xanana nian ba iha Prezidente Repúblika. Ne'e ha'u atu koloka iha situasaun polítika atuál ninian. Ho ida-ne'e, ha'u hanoin ita hotu ko'alia Parlamentu, ita-boot sira haree katak halo inovasaun polítika ida iha Parlamentu, hamosu polítika de konsensu ida. Ha'u hanoin ha'u koloka iha ne'e iha kontestu polítika ida atuál ninian. Ne'ebé ba ida-ne'e, liga ho vontade polítika, ha'u hanoin, Señór Xanana Gusmão ho Señór Mari Alkatiri tuur hamutuk. Ko'alia ba malu, rezignasaun ne'e atu lori ba fali Prezidente Repúblika nian. Ita haree, ha'u hakarak koloka iha vontade polítika ne'ebé di'ak nian. Positive thinking. Ha'u bele konklui. Tanba ida-ne'e mak ba ha'u, la iha problema ida, tanba uluk, situasaun ida ne'ebé diferente mós, rezignasaun la'o di'ak hela. Primeiru-Ministru dala hira ida, Primeiru-Ministru ema na'in hira ida. Agora, nusá mak ita tenke preokupa? Sira hamutuk, sira hakarak iha kontestu de transformasaun, transferénsia jerasaun ninian. Tanba ne'e ha'u hanoin ba ha'u, mas importante liu mak ne'e. Partidu sira ne'ebé ke iha Parlamentu agora. Ha'u aseita katak Parlamentu la rezolve, Parlamentu tenke to'o tinan 5. Governu, Primeiru-Ministru bele rezigna an, maibé mak ne'e fila fali ba iha Parlamentu, partidu hirak ne'ebé forma koligasaun ne'e halo nu'usá? Ou partidu haat ne'ebé iha Parlamentu ne'e halo nu'usá? Ne'e mak atu la'o, atu asegura estabilidade polítika nasaun ninian. Obrigadu, señór Vise-Prezidente. Atu narsá ha'u iha, depois ná rona tiha maun-alin sira-nia ko'alia, ha'u ainda horisehik ohin ha'u lee jornál ida ke di'ak tebetebes, mai husi Vise-Prezidente Parlamentu Nasionál, Doutór Adérito Hugo, kona-ba posibilidade bloku atu fera. Será que iha ona konsulta entre bloku ne'e nia laran no bloku ne'e la simu malu ikus mai sai liafuan ne'e, liafuan ita-boot nian? Obrigadu, doutór. Ha'u sente, se karik referénsia ba publikasaun hodi halo diskusaun ida furak tebetebes ne'e, dala ruma ita bele halai sala-sala. Mas ha'u hakarak dehan dala de'it katak regras normál, iha ita-nia Konstituisaun define klaru tebetebes, artigu 112, alínea B, hatete mós. Maka rezignasaun Primeiru-Ministru, kuandu Prezidente simu, hotu, governu remata ninia mandatu. Koligasaun mós hotu signifika. Ne'e klaru tebetebes. Mas ita ohin ha'u haree diskusaun ne'e ita la kaer ida ita-ninia konsensus ida akontese 2006, ne'ebé ke ha'u konsidera hanesan extrakonstitusionál. I ne'e ha'u hakarak diskusaun ida di'ak ba ida-ne'e. Ha'u tansá mak ha'u dehan saida mak akontese 2006 ne'e extrakonstitusionál, tanba la iha definisaun ida sobre governu, Primeiru-Ministru rezigna i kontinuasaun mandatu ne'e to'o hotu, husu fali, Prezidente husu fali partidu maioria hato'o fali ema ida. Ne'e regras extrakonstitusionál ne'ebé ita adota. Konsensus nasionál ne'ebé ke ita apresia tebetebes. I ha'u ohin iha oradór sira, deskulpa, mas la iha ida konsege atu haree dinámika ida-ne'e ne'e. Ke Timor mak hatudu. I ha'u triste uitoan tanba se desizaun saida maka Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hato'o, hatudu ninia vontade ida atu kontinuasaun de kontribuisaun ba dezenvolvimentu nasaun nian, dezenvolvimentu polítiku rasik mós. I ha'u la haree iha hidden agenda hosi Xanana ninia planu, hanesan daudaun saida mak Enjeñeiru Mário Carrascalão dehan. Puramente, ha'u la haree ida-ne'e. Saida mak ha'u haree atu aproveita oportunidade, estabilidade, komunikasaun polítika, amizade entre partidus, ne'ebé ke iha resintu Parlamentu Nasionál, atu bele introdús prosesu transformasaun jerasaun ida ke iha situasaun ida amizade ne'e. Tanba, ba ha'u-nia hanoin, ha'u hatene katak maun Xanana mós hatene ida-ne'e, situasaun amizade ida hanesan ne'e, bele mós la akontese futuru mai. Agora, hidden agenda, ha'u sente partidu hotu-hotu hamriik atu hetan maioria absoluta, atu ukun. La iha partidu hamriik para atu hamriik tau de'it papanama, depois para ona. Obrigadu. Obrigadu. Lalais de'it. Se faz favor. Ida ha'u hanoin ita-nia komentáriu kona-ba, lalais de'it, saida mak doutór Adérito Hugo ko'alia kona-ba 2006. 2006, hanesan doutór Adérito Hugo ko'alia, keta haluha ita lakunas boot ida, lakunas legais ida 2006, ita la iha lei eleitorál. Wainhira krize mosu. Lakunas boot ida 2006, ita la iha lei eleitorál, wainhira krize mosu. Loos ka lae? Ida-ne'e lakunas boot ida ne'ebé ita enfrenta, entaun situasaun mós diferente uitoan. Agora, lalais, ohin ha'u-nia sekretáriu-jerál ko'alia, i depois mós vise-prezidente Parlamentu ko'alia kona-ba sei la dezolve, la iha dizolusaun Parlamentu. Mas bele, konstitusionalmente bele, se ita-boot sira la konsege sai ho kontratu di'ak ida, wainhira prezidente, wainhira primeiru-ministru rezigna. Entaun, konstitusionalmente, bele akontese de'it dizolusaun Parlamentu Nasionál. Mas agora ne'e mak ha'u dehan depende ba kontratu, ha'u hanoin kontratu ne'e ha'u bele dehan karik Holy Trinity. Ya. Kontratu ida forte, Holy Trinity contract between Xanana, Mari Alkatiri and Prezidente Taur. Ida-ne'e, entaun, konstitusionalmente bele akontese. Fó fulan ida ita-boot sira la konsege forma, entaun, dizolve Parlamentu. Avansa ho eleisaun antesipada. Ne'e bele akontese de'it konstitusionalmente, mas hanesan ohin ha'u-nia senáriu ida primeiru, ha'u haree katak la to'o iha ne'ebá karik. Mas ne'e depende de ita-boot sira, ne'e ita-boot sira-nia liman. Ita-boot sira 65 ami-nia reprezentante iha Parlamentu Nasionál. Obrigadu. Obrigadu. Señór Adérito foin ko'alia hotu, mas ha'u, se deskulpa, ha'u husu fali pergunta ida. Iha ideias katak jerasaun tuan sira, jerasaun sira antes 75, hanesan señór Xanana Gusmão, Mari Alkatiri, Ramos Horta, ou sira seluk tan, sira futuramente sei sai hanesan Konsellu de Katuas. I sira-ne'e sai hanesan baliza ba grandes opsoens. Opsoens polítikas ne'ebé ke importante, ne'ebé ke governu foti. Em termos de konstituisaun ou juridikamente, ita-boot nia hanoin oinsá? Sin, iha posibilidade se ita hakarak halo revizaun ba Konstituisaun, serteza, iha ho nia regras ne'ebá. Ha'u, pesoalmente, ha'u la hatene, primeiru ita tenke define lai, loos ka lae, se konsellu ida-ne'e, ha'u-nia uluk se Asembleia Konstituinte, ha'u-nia belun doutór Tilman mós señór Enjeñeiru Mário Carrascalão, iha mós duni ideia kona-ba Konsellu de Katuas. Depois, membru Asembleia Konstituinte feto sira, be, Konsellu Katuas entaun feto sira ne'ebé fali, ne'e? Konsellu ferik la iha ka? Ha'u hanoin ita tenke debate ne'e didi'ak. Ya, ita tenke haree se ita hamosu fali tan órgaun ida, instituisaun ida, nia papél saida, iha kontestu saida, ou ita atu halo fali shadow parliament ida ka, parlamentu sombra ida ka, ou saida. Konsellu de Estadu mós hanesan ha'u fó pergunta, ha'u la hatene ita funsionamentu la'o loos ka lae, agora ita bá hanoin fali Konsellu de Katuas, saida. Serteza, konstitusionalmente, se partidu sira hotu-hotu aprova iha ne'ebá, bele halo revizaun ruma, ou bele halo revizaun ba Konsellu de Estadu nia papél ruma karik. Ida-ne'e, ita bele haree iha ne'ebá. Ha'u hanoin la iha dalan para atu taka iha ne'ebá, i ne'e la'ós asuntu ida para atu hodi ba referendum. Ita hatene de'it ita-nia revizaun konstitusionál, i asuntu balu mak tenke ba to'o iha referendum, balu la presiza. Ya, presiza de rekerimentu ne'e bele halo mudansa iha Parlamentu. Obrigadu. Obrigadu, doutór Aniceto. Atu kruza ideia ne'ebé ita iha, karik ha'u hanoin doutór Tilman bele liafuan de 3 minutos, se faz favor. Ha'u hanoin la presiza, tanba konfuzaun barak, salvo devido respeitu. Buat ne'e hanesan ne'e, ohin ita-nia vise-prezidente Parlamentu ko'alia loos. Quer dizer, kuandu primeiru-ministru husu rezignasaun tuir alínea B, governu monu, koligasaun ida-ne'e ohin eziste mós hotu. Agora, namoru ne'ebé ke ita haree iha oin ne'ebá ne'e, koligasaun foun ida be bele mosu fali mai ne'e maka CNRT ho Fretilin. Ida-ne'e maka bele figura ida be Adérito hatete daudaun ne'e. Buat ida seluk, konsellu ida ne'ebé ke ko'alia hela daudaun, dehan katak prezidente, eis-prezidente Horta, Lú-Olo, Mari, se ida-ne'e ne'e inkonstitusionál. Ne'e la, bele hanoin, bele konsulta malu, atu konsella koligasaun foun mai ne'e atu hatudu ema ida para Prezidente da Repúblika nomeia. Ne'e duni ita-boot sira introdús kualidade kandidatu, kan buat ne'e sala hotu. Obrigadu. Loos ne'e maka konvida partidu maioritáriu, ou partidu maioritáriu ba dehan ami iha ona koligasaun fó ida maioritáriu, sira-ne'e maka hatudu ida mak ne'e ona. Obrigadu, obrigadu, doutór Manuel Tirman. Ha'u hanoin liafuan hirak-ne'e komu tímidu, na'in-rua posibilidade atu hamutuk, liafuan doutór Dionísio Babo nian atu bele simu. Di'ak. Obrigadu. Ha'u hanoin obrigadu ita, para ita-nia debate ne'e lalika halai sai tun bazeia ba persepsaun de'it. Ita tenke kaer nafatin Konstituisaun. Porque ao fim e ao cabo, saida mak ita hakarak halo ne'e, ita labele uza fali demokrasia ne'e ho Konstituisaun hanesan fatin atu esperimenta. Ne'e ita labele bazeia persepsaun atu esperimenta sasán. Klaru ke bele iha ideias inovativas, mas ideias inovadoras sira-ne'e labele sai husi ámbitu Konstituisaun da Repúblika. Ne'e importante tebes. Ha'u bele komprende señór Manuel Tirman nia ko'alia ne'e. Maibé, buat importante mak ne'e, se señór prezidente bolu primeiru partidu mais votadu ba mak la konsege, nia sei bolu segundu partidu mais votadu ba husu opiniaun. Se konsege ka lae. Oportunidade sira-ne'e iha hela. Mas ne'e iha situasaun ne'ebé difisil tebetebes. Agora, interpretasaun kona-ba namorus, kona-ba saida mak akontese entre partidu polítiku sira, ita iha kontestu oin seluk. Ita tenke, se ita tenke realista, ita tenke pragmátiku, hanesan polítiku, ita labele interpreta buat konstitusionál ne'e hanesan fali buat lori ba interese ita-nia partidu ka ita-nia intensaun polítika. Saida maka ha'u hanoin tuir vizaun ami-nian iha partidu. I saida maka primeiru-ministru agora, prezidente partidu reprezenta, é ideia jenuínu atu saida, atu garante katak prosesu tranzisaun husi jerasaun ida ba jerasaun ida ne'e la'o di'ak. Deskulpa, labele para ha'u lai tanba saida. Tanba problema ne'e hanesan ne'e. Timor nasaun ida foin ukun an depois de uma colonização prolongada. Antes de ita 24 anos brutál, okupasaun brutál, ita iha kolonizasaun portugeza ne'ebé ke brutál liu fali ida Indonézia nian. Dadus mak lee ita ko'alia. Entaun, buat sira-ne'e iha influénsia, impaktu maka'as tebes iha social fabric Timor nian. Ida-ne'e mak ita buka atu kesi hamutuk, i ita-nia líder sira-ne'e buka atu hamosu buat ida ke Timor nian duni. Entaun, ne'e mak ita dehan katak buat ne'e, sira sui generis. Buat hotu ke ita halo desde mudansa polítika husi CRR to'o mai ohin ne'e sui generis hotu kedas. Ida-ne'e ita eskapa tiha husi akadémiku sira-nia hanoin. Ida-ne'e mak agora halo daudaun ne'e atu introdús mudansa foun ida, atu halo tranzisaun polítika ida, sem derramamento de sangue, hanesan akontese iha Angola, Mosambike, Guiné-Bissau ohin. Obrigadu. Iha país. Obrigadu, doutór Dionísio. Obrigadu. Ha'u hakarak ona liafuan karik ha'u bele atu kruza ita-boot nia hanoin, ha'u sei bá fali doutór João Câncio atu bele, hanesan ema teóriku, bele haree ita iha estilu lideransa ida ne'ebé maka señór Primeiru-Ministru Xanana Gusmão iha, ema, oras ne'e ita bolu dehan katak líder karizmátiku, i infelizmente ita sei labele halo réplika Xanana Gusmão, porque ita labele halo funu tan. Hanesan doutór Benjamin Corte Real ko'alia iha entrevista kotuk liubá. Hanesan akademista teóriku iha sosiopolítika, haree husi polítikas públikas, líder foun, primeiru-ministru foun ne'ebé mai ne'e, oinsá ita-boot haree iha kontestu polítikas públikas nian, ita-boot liafuan. Bom, se teorikamente, se ita haree estilu lideransa ka gaya kepemimpinan señór Xanana Gusmão ninian, ita bele dehan katak, ha'u bele dehan katak nia primeiru-ministru ida, mas ho gaya, ho estilu lideransa prezidensiál. Ita tenke komprende ne'e tanba nia mai husi komandante, depois nia prezidente, i nia iha kuartu governu, i agora mós, mezmu a maneira como nia lideransa, nia lidera ne'e, ita bele estilu ne'e, se ita kompara karik semi-prezidensiál, parlamentár ho prezidensiál, ninia lideransa, estilu lideransa ne'e besik liu ba prezidensiál, mezmu ke nia primeiru-ministru ida. Maibé, primeiru-ministru foun ne'ebé mai ne'e, se nia profisionál ida ka, ou entaun nia nova jerasaun, ha'u hanoin estilu lideransa ida prezidensiál ne'e lae ona. Hakarak ka lakohi, nia tenke fila fali ba konseitu ida primus inter pares. Katak, he is first among equals. Ministru sira, sira hanesan, porque sira, ministru sira mak tenke iha kapasidade estruturál i kapasidade duni para atu bele hala'o sira-nia knaar. Maibé buat seluk ida ne'ebé ita rejista husi governasaun ida-ne'e, ne'ebé ha'u hanoin katak governasaun foun mai tenke prevene, maka fragmentasaun ka proliferasaun do poder ezekutivu. Poder ezekutivu ne'e loloos tuir ita-nia Konstituisaun iha ministru sira-nia liman. Maibé, kintu governu ne'e, ita haree iha ministru sira, hanesan oversight, maibé vise-ministru sira mós iha nia knaar rasik, Sekretáriu Estadu sira mós sira-nia knaar rasik, o que é que acontece? Susar, ita bele iha koezaun be, atu be governativa di'ak ne'e susar tebes. Portantu, loloos ida, Primeiru-Ministru, nia xefe do governu, nia mak the first among equals, maibé iha ministru sira ne'ebé iha duni kaer duni sira-nia pasta. Sira labele sai fali hanesan sistema prezidensiál, ne'ebé prezidente, ministru ne'e pembantu prezidente. Ita-nia sistema lae, ita-nia sistema ministru la'ós pembantu Perdana Menteri. Tanba ne'e maka ha'u hanoin katak sistema Primeiru-Ministru foun ne'e la iha ona lideransa prezidensiál hanesan maun boot nian, maibé nia tenke sai duni primus inter pares ne'e tenke hala'o duni, i ministru sira mós tenke capable duni, i di'ak, labele tan buat ki'ik boot ba husu petunjuk, porque sira mak responsabiliza duni sira-nia pasta. I debate Konsellu Ministru tenke maka'as, ne'e mak ha'u hanoin katak esénsia dehan katak primus inter pares ne'e, ka first among equals ne'e, ne'e estilu ne'ebé Primeiru-Ministru foun mai sei implementa, hakarak ka lakohi. Obrigadu. Bom, ita kuandu ko'alia kona-ba lideransa foun, ne'e quer dizer, ita ko'alia mós dezafius ne'ebé ke nia sei enfrenta. Tuir doutór Adérito nia hanoin, dezafiu saida de'it maka governu foun sei bele, sei enfrenta? Todan la halimar, ha'u hanoin ita hotu hatene dezafiu ne'e, ha'u hanoin la iha diferensa ho dezafiu ne'ebé mak ita enfrenta daudaun oras ne'e. Loos ka lae, iha governasaun, iha birokrasia, todos. Entaun, ha'u hanoin iha ligasaun uitoan ho estabilidade saida mak ha'u-nia senáriu primeiru, bele seguru, baratu, mas mosu kestaun lejitimidade ba governante foun. Ha'u hakarak hatete dehan saida, ita hakarak ka lakohi figura Xanana ne'e boot tebes, loos ka lae? Ida-ne'e ita labele, ita lalika nega. Ha'u hanoin Silmário hatete dehan nia indra ke hira mak ne'e, ketujuh ka kedelapan ka kesembilan ka 10, ya. Entaun, ita tenke ko'alia, hanoin didi'ak, kona-ba governu ida foun ne'e, atu la'ós lejitimidade legál ka konstitusionál, mas lejitimidade polítiku. Katak nia tuur iha ne'ebá, nia iha duni forsa ida. La'ós forsa ida mak nia liman sorin iha ne'ebá, kaer mikro, mas depois liman sorin ema ida mak kaer nia. Ida-ne'e problema lejitimidade polítiku ba governante foun ida. I ne'e implikasaun ba nia kapasidade de jestaun, kapasidade atu governa Estadu, governu ida foun. Ida-ne'e, ha'u hanoin problema ida ke ha'u hanoin ladún hetan atensaun iha ita-nia debate, mas ita tenke tau didi'ak, ne'ebé ha'u ohin hatete, ha'u dehan ne'e konsensu ida debate ida iha Parlamentu tenke tasak di'ak, tau duni hotu-hotu hanesan, para bele mosu figura ida ke iha nia podér. Hanesan saida mak ohin ita-boot kompara, por ezemplu, Primeiru-Ministru futuru ida mai ho Primeiru-Ministru Xanana daudaun ne'e, nia tenke bagajen, nia tenke múskulu para bele halo desizaun. Se lae problema. I afeta ba prosesu hotu, prosesu dezenvolvimentu, prosesu, problema estabilidade. I ida-ne'e ba ha'u kestaun polítiku, la'ós kestaun legál, mas polítiku. I ida-ne'e ba na'in hira ne'ebé mak iha Parlamentu, ita-boot sira-nia papél atu tau an didi'ak, loos ka lae, ne'ebé ha'u ohin dehan kontratu ida-ne'e, kontratu ida iguál. Obrigadu. Obrigadu. Doutór Aniceto Guterres, ko'alia kona-ba dezafius, ita-boot iha opozisaun durante ne'e, hanoin ruma, se kazu ita iha mudansa de figura do Primeiru-Ministru karik, dezafiu saida loos mak ita sei hetan ba ita hanesan jerasaun foun nian, tanba ita labele dada fila fali katuas sira antigu. Ita-boot hanoin katak sá dezafiu de'it mak ita sei hetan iha futuru? Bom, se ita rezignasaun ou governu foun ida ne'e ita tau iha kontestu tranzisaun. Ha'u hanoin, se karik iha primeiru-ministru foun ida husi, ou governu husi jerasaun foun ninian. Klaru ke dezafiu mak sira tenke halo di'ak liu, governasaun ne'e ke di'ak liu governasaun anteriór, ne'ebé nakonu lidera husi jerasaun tuan ninian. Primeiru governu husi Mari Alkatiri, segundu governu, Ramos Horta, terseiru governu ne'e tama fulan rua tolu de'it, ha'u ladún fó atensaun ba ida-ne'e. Kuartu governu, kintu governu, ne'e nakonu jerasaun tuan. Dezafiu importante mak ne'e, mas, em geral, jerasaun foun tenke, dezafiu boot, mas oinsá hamenus, komesa tama ona tranzisaun, mas oinsá menus dependénsia ba ita-nia jerasaun tuan sira. Tanba ita iha liuliu ba figuras históricas, figuras carismáticas, ke to'o nia tempu, sei la iha hotu. Se ita tenke ultrapasa situasaun ida-ne'e para labele depende demais. Figura sira-ne'e importante, mas ita labele depende demais ho sira. Tanba ita-nia situasaun ne'e, ita até dala ruma ita sai fanátiku tiha ba figura ida, ba líder ida. Tanba ne'e mak kuandu líder sira iha leten komesa uza liafuan ou liafuan ruma kro'at ba hatete malu, iha kraik komesa oho malu. Ita iha esperiénsia 2006 ne'e, forsa seguransa internasionál sira mai estabiliza, sira kala hatene hela ita-nia frakeza ne'e, tanba ita depende demais ba figuras, ita-nia sosiedade depende demais ba figura, entaun sira mai atu estabiliza situasaun, sira Mari Alkatiri no Xanana, yes, quer dizer, figura sira-ne'e mak, no fim, halo com que povu oho malu. Mas ne'e situasaun ida ne'ebé ita tenke ultrapasa. Ultrapasa, liuliu hahú kedas husi governante sira. Governante sira, i tenke hatudu duni. Agora, tanba ne'e mak ohin Konsellu Katuas ka, ha'u hanoin ita tenke rekoñese katak iha períodu ida iha tranzisaun ne'e, enkuantu sira sei moris, jerasaun tuan sira sei, ita sei presiza, mas sira iha fatin ne'ebé própriu. Fatin ne'ebé própriu, ohin ita balu ko'alia kona-ba Konsellu Katuas, iha Parlamentu komesa mosu ideias kona-ba Konsellu Tranzisaun, deputadu sira komesa ko'alia, maibé ha'u hanoin importante iha Konsellu Tranzisaun ida ne'ebé ita tau fó fatin ba sira jerasaun tuan sira para bele orienta tranzisaun ne'e, mós halo jestaun ba tranzisaun ne'e, para jestaun ne'e, tranzisaun ne'e bele la'o tuir ita ema hotu ninia hakarak. Obrigadu. Mas tenke diskute, tanba ne'e Konsellu Tranzisaun ne'e keta, se no kazu ne'e, agora depende ba ninia karakter. Karakter ne'e se konsultivu, sim senhor, ne'e parese ita la iha buat ida. Mas se karakter ida la'ós konsultivu, hanesan bele hola desizaun, ha'u hanoin ne'e bele komplika sistema polítika ne'ebé ita asenta iha ita-nia separasaun de poderes, check and balance, buat sira-ne'e hotu, ne'ebé bele komplika buat. Obrigadu. Obrigadu. Doutór João Câncio, iha hanoin ruma kona-ba dezafiu hanesan ema teóriku, akadémiku, bele fó, teorikamente, dezafiu saida de'it maka Primeiru-Ministru foun, mai husi jerasaun foun ne'e bele hasoru? Bom, ha'u subskreve buat ne'ebé doutór Aniceto ko'alia, ho tan diskusaun tinan rua seluk foin hato'o. Ha'u hanoin katak iha na realidade, ita iha buat rua ka tolu ne'ebé ha'u hanoin presiza atu hadi'a. Ida, dixiplina partidária iha Parlamentu. Ha'u hanoin ne'e importante para tanba governu ida mai ne'e tenke hetan suporte maka'as husi Parlamentu. I tanba ne'e mak ha'u hanoin dixiplina partidária ne'e komesa mosu, maibé ha'u hanoin tenke maka'as liután para atu bele fó suporte, porque sistema sira hanesan ita-nian ne'e, hakarak ka lakohi governu foun, governu normalmente lidera lejizlatura, lidera in the sense, ajenda lejizlatura ne'e governu iha nia liman. Tanba ne'e maka, kuandu iha ajenda, Primeiru-Ministru foun ida ke la'ós ona Xanana, la'ós ona Mari Alkatiri, la'ós ona sira-nia nivel. Primeiru-Ministru foun ida ke ho nia governu foun, hakarak ka lakohi sira tenke buka atu oinsá maka lidera nafatin ajenda parlamentár. Iha ne'e, ha'u hanoin katak dixiplina partidária ne'e importante tebes. Ha'u fó parabéns ba Partidu Fretilin, porque até aqui, ita bele dehan katak úniku partidu ne'ebé konsistentemente em termos de dixiplina partidária ne'e ita la kestiona. Mezmu ke sira la gosta, mas kuandu é partidu nia ajenda, sira, ha'u hanoin partidu sira seluk ne'ebé ukun mós, liuliu CNRT, tanba CNRT maka boot liu, CNRT maka sustenta governasaun, portantu, ha'u hanoin ida-ne'e importante. Ida seluk fali, koligasaun sira tenke rezolve sira-nia diferensas. Porque ita iha koligasaun duni. Maibé, ha'u esperiénsia kuartu governu konstitusionál ne'e, koligasaun sira, partidu sira koligasaun ne'e raramente bele rezolve sira-nia disputas, sira-nia. Entaun, oinsá mak sira bele fó suporte ba governu ida ne'ebé sira mak sustenta. Ha'u hanoin kestaun sira-ne'e tenke debate, tenke haree didi'ak, porque só hanesan ne'e governu foun, mezmu ke la'ós ona figura sira be karizmátiku sira, ha'u hanoin bele. Mas enkuantu ida-ne'e ita seidauk rezolve, kuandu ba Parlamentu ita hamal nafatin hanesan ne'e, i bele kria hetan situasaun sira ne'ebé. Obrigadu, doutór. Portantu, ha'u hanoin buat lubuk hira ne'e, mas ikus liu ha'u atu dehan katak kapasidade individuál i kapasidade estruturál membrus do governu sira mai ne'e, governu tenke ki'ikoan, labele boot hanesan agora ne'e. Mas ezije kapasidade individuál, kapasidade estruturál, para ke sira bele hala'o governativa di'ak, bainhira governativa di'ak, mak estabilidade governativa la'o, estabilidade jerál la'o, maibé mós neineik-neineik bele ona efisiénsia no efikásia ne'e bele la'o di'ak. Obrigadu. Ita mós iha reitór Universidade Dili nian, doutór António Cardoso, hanoin saida loos mak hanesan ema akadémiku haree ba dezafiu saida mak Primeiru-Ministru foun ne'e mosu mai. Hanesan diskusaun sira seluk ko'alia tiha ona. Ita-boot ida. Bem, obrigadu tanba oportunidade bele fó mós ami, ne'e. Mas ha'u hakarak agradese liu ba inisiativa husi UNTL, servisu hamutuk ho Sentru Nasionál Investigasaun Sientífika. Ha'u hanoin ita tama liu ba kestaun polítika ne'ebé ita hakarak refere liu ba teknokrata. Maibé ha'u haree katak buat ida ne'ebé ita ohin bele diskute bá-mai, bá-mai. Espresaun preokupasaun husi parte aspetu jurídiku, implikasaun sosiopolítiku sira. Ami tuur iha ne'e, ami halo ami-nia observasaun ida. Dala ruma ema balun pesimista ba ita-nia Primeiru-Ministru. Dala ruma balun dehan governu ne'e monu, ha'u-nia interpretasaun legál, konstitusionál, mandatu ne'e bele iha. Mas ha'u hakarak ko'alia de'it ha'u-nia esperiénsia ida katak hanesan ha'u hakarak lori hanoin ida, preokupasaun ida husi señór Mari ohin hato'o, só ke ha'u-nia pozisaun, ha'u otimista uitoan. Tanba se ita ko'alia kona-ba lideransa Xanana Gusmão, hahú nia lidera depois de destruisaun baze de apoiu, nia bele reorganiza. Maski ita haree katak kazus balun ne'ebé ho ita-nia irmaun eis-komandante Mauk Moruk to'o ohin loron iha hela prosesu nia laran. Nia tama iha Sipinang, nia bele organiza. Ha'u hanoin katak ida-ne'e ba ha'u, ha'u la fiar para depois ho nia planu polítiku, dezenvolvimentu estratéjiku, ho nia promesa sira ne'ebé ohin hanesan señór Mário hato'o, atu husik hela ba ha'u, ha'u sente ba la iha karik. Atu dehan katak ita sei presiza nian? Ita sei presiza nia, i ha'u hakarak hatete de'it ba Asembleia ida-ne'e katak ema ida ne'ebé ita ko'alia hanesan Xanana Gusmão, nia molok nia hato'o nia pensamentu ida, ha'u hanoin nia planu estratéjiku iha ona karik. I tanba nune'e maka se ita hakarak refere ba kapasidade teknokrata, kapasidade polítika, kapasidade intelektuál akadémiku sira ne'ebé iha, ha'u hanoin ba ema ida ne'ebé hanesan Xanana Gusmão, durante ita-nia ukun 2012, ne'e sai referénsia ba ita hotu. Obrigadu. Kabe kompeténsia para ita hotu bele haree dalan mekanizmu oinsá maka ita bele hamutuk ho ita-nia lideransa sira atu bele lori prosesu dezenvolvimentu ne'e ba oin. Obrigadu. Ha'u hanoin ida-ne'e maka importante ba. Obrigadu, obrigadu. Obrigadu, señór Reitór. Ami mós konvida doutór Fidelis Magalhães, mai hanesan la'ós hanesan xefe gabinete, mas ami hakarak rona hanesan foin-sa'e ne'ebé iha, bele mós fó komentáriu ruma kona-ba dezafiu karik ita sei bele hasoru. Obrigadu. Boa tarde ba ita-boot sira hotu. Ami iha ne'e ohin loron ne'e atu rona de'it matenek-na'in sira ohin ko'alia, ne'ebé ami rekuza halo komentáriu ruma, ha'u hanoin ami hodi sira matenek boot, sira bele fahe ho ita para ita hotu iha ne'e bele aprende liután i hatene liután mós kona-ba dezafius ke nasaun enfrenta. Obrigadu. Solok tebes, ha'u hanoin ami-nia esforsu ne'ebé ami iha atu tenta esplora saida mak iha Asembleia, audiénsia sira-nia hakarak, no matenek-na'in haat ninia hakarak, polítiku na'in rua ninia hakarak, ami tenta esplora no hein katak saida mak ohin diskusaun na'in haat ne'e hato'o ba ita, bele monu ba ita ne'ebé iha sala ne'e nia laran tomak no ita bele hatutan ba maun-alin sira iha li'ur karik. No ha'u hanoin mós ouvinte sira, telespetadór sira ne'ebé akompaña, hein katak diskusaun ida-ne'e iha benefísiu ne'ebé di'ak no sai matadalan ida ba sira, karik ema husu sira, karik sira iha ona hanoin ruma, te loos maka atu sai mai Primeiru-Ministru no sá dezafiu de'it mak ne'e sei hetan, i sei hetan karik haksan atu halo sá ita hodi simu dezafiu hirak ne'e. Atu remata ha'u sei fó fila fali ba ha'u-nia maluk kolega Afonso atu halo rezumu badak ida kona-ba saida mak ita iha. Obrigadu. Husi ita-nia diskusaun ne'ebé ke husi tuku 3 to'o agora daudaun, ami halo apontamentus balu kona-ba diskusaun ida, katak rezignasaun Primeiru-Ministru ne'e sei lori senáriu rua. Ida sei husu partidus ne'ebé ke maioritáriu atu hatudu kandidatu ida ho ninian parseirus, partidu sira seluk atu bele propoin ema ida ba Prezidente da Repúblika atu bele indika hodi sai Primeiru-Ministru, ou iha senáriu seluk bele mosu eleisoens antesipadas. Maibé husi diskusaun ne'ebé ke ita ohin loron ne'e hatudu sinál ida di'ak katak ita hotu-hotu iha hanoin atu lori Timor-Leste ne'e ba oin. Ker husi partidu opozisaun mós la ezije eleisoens antesipadas, i sira hakarak dehan katak fila fali ba partidu mais votadu atu indika ema ida para atu lori governasaun ne'e to'o iha rohan. Antes de atu ami fó ba ami-nia reitór atu taka, ikus liu ami hakarak fó mós tempu minutu 2 ba oradores, diskusantes na'in-haat, fó netik lia-menon ki'ikoan ida dentro 1 minutu antes ita taka serimónia ida-ne'e. Tempu hahú husi doutór João Câncio. Bom, obrigadu. Ha'u hanoin katak oportunidade di'ak atu ita debate, hanesan membru sosiedade sivíl, iha mós oportunidade di'ak atu ita kontribui mós hanoin, liuliu ba partidu, ita hein katak ba partidu ne'ebé ukun, CNRT ho ninia koligasaun sira, ita hein katak sira bele iha tempu badak ne'e bele haree took oinsá mak dalan di'ak liu, ou entaun mezmu ho partidu opozisaun, atu haree took dalan di'ak liu para ke tranzisaun husi líder karizmátiku Xanana Gusmão ho ninia kolega sira, tranzisaun ba líder jerasaun foun ne'e, tranzisaun ida ke di'ak, tranzisaun ida ke bele sai hametin liután, fundamenta liután ita-nia sistema polítiku iha ita-nia rain. Tanba ita-nia sistema polítiku ne'e sei nurak. Tanba sei nurak, i tanba ne'e mak prátikas polítikas sira sei determina kona-ba susesaun ida ne'ebé di'ak iha ita-nia rain. Ha'u hanoin mak ne'e, muito obrigadu. Obrigadu. Iha rejime demokrátiku hotu-hotu, rezignasaun xefe governu ka xefe ezekutivu ne'e buat ida normál, la'ós buat espesiál. Dala ruma ema kala preokupa kona-ba estabilidade polítika tanba governu monu iha dalan klaran. Nia mandatu la hotu. Ita iha Timor, ita, hanesan ohin vise-prezidente parlamentu hatete, primeiru-ministru, primeiru governu ninian mós ba halo rezignasaun. I ema la preokupa kuandu monu, até ema preokupa se oinsá mak nia bele monu lalais. Tanba ne'e, parese buat ne'ebé halo espesiál liu iha ne'e, rezignasaun ne'e, tanba rezignasaun primeiru-ministru Xanana nian, tanba Xanana ema ida líder rezisténsia, um lutadór, líder karizmátiku, i iha kontestu tranzisaun ida-ne'e, ne'e mak halo ida-ne'e espesiál, i dala ruma halo ema barak preokupa, mas ha'u hakarak hatete ne'e, ita la presiza preokupa demais. Ita husik prosesu ne'e la'o, tranzisaun ne'e. Tanba ha'u fiar katak se sira prontu atu halo jestaun di'ak ba tranzisaun ne'e. Sá tan tanba agora iha postura polítika foun, husi Fretilin, líder sira komesa, ha'u la dehan namora, mas sira komesa entende malu, i entendimentu ne'ebé di'ak, situasaun ne'e favorese tebetebes ba prosesu tranzisaun ida ne'ebé la'o ho kalma, naran jerasaun foun sira, foun ka jerasaun intermediáriu, sira-ne'e mak hatene aproveita, ne'e mak dezafiu importante. Portantu, ita, i ha'u atu taka ha'u hakarak dehan katak Xanana, Fretilin ninia patrimóniu ida be importante liu mai istória, i Xanana hola parte husi patrimóniu ida-ne'e. Tanba ne'e, Fretilin asegura tranzisaun ida-ne'e sei la'o di'ak. Obrigadu. Doutór Dionísio, ita-boot iha liafuan. Ha'u hakarak akresenta de'it katak ita hotu-hotu, depois da independência, ita mai ho Konstituisaun foun ida. Depois de restaura independência, ita mai ho Konstituisaun foun ida. I ita hotu-hotu hakarak katak Konstituisaun nia valór implementa sein hamosu presedénsia negativa barak ba futura jerasaun. So, ida-ne'e mak bele kaer metin ita-nia demokrasia, tanba ita agora iha faze da rekonstrusaun do Estadu, ita iha buat barak ne'ebé mak ita presiza atu hametin, liuliu iha infraestrutura bázika Estadu nian, la'ós pensamentu, la'ós unidade de pensamentu de'it, maibé infraestrutura, hametin infraestrutura institusionál ne'e mak importante tebetebes, tanba ida-ne'e mak sei bele kaer metin futura jerasaun. Agora, ita la'o di'ak, tanba ita iha líder sira ne'ebé iha lejitimidade polítika, lejitimidade istórika, lejitimidade sosiál, ho lejitimasaun seluk, ne'ebé ho sira-nia liafuan de'it bele kaer buat hotu. Maibé iha futuru, ita tenke plataforma ida oin seluk, tanba ita jerasaun ida mak aspirasaun oin seluk ona. Tanba ne'e maka ha'u hanoin, ida-ne'e mak importante liu, ita respeita mekanizmu konstitusionál ne'ebé ita hotu iha para ita-nia dezenvolvimentu demokrasia ne'e la'o di'ak liu, entaun prosesu konstrusaun de Estadu ne'e, ita bele sai husi prosesu konstrusaun de Estadu, hodi ba fali prosesu ida ne'ebé bele garante futura jerasaun nia moris di'ak liután. Ha'u hanoin katak ne'e ezersísiu demokrátiku, ezersísiu konstitusionál ne'ebé mak normál iha Estadu ida. Ne'e duni ha'u hanoin ita lalika ta'uk, tenke la'o nafatin ba oin. Ha'u hanoin mensajen ikus liu, sé mak Primeiru-Ministru, ho nia membru foun, ha'u hanoin esperansa boot ba sira, katak ita iha governu foun, iha estrutura foun ida atu serve Estadu ne'e, la'ós serve interese indivíduu nian. Obrigadu. Mai ita tomak ne'e ba, basa liman ba diskusaun na'in haat. Atu ne'e kala ninin mak ne'e, rohan mak ne'e, mas antes atu bá to'o ninin, antes atu bá to'o rohan, ami konvida ami-nia reitór Universidade Nasionál Timor Lorosa'e atu fó hikas liafuan ruma. Kalan di'ak ba rádiu ouvintes Timor-Leste tomak, no mós telespetadores iha rai-laran no mós rai-li'ur. Universidade nia knaar ida mak oinsá mak bele ajuda sosiedade tomak, em partikulár komponentes ita-nia sosiedade ne'ebé ke interesadu para akompaña prosesu dezenvolvimentu ita-nia nasaun, liuliu asuntus nasionais ne'ebé ke mosu, buka para atu hotu-hotu hamutuk, tau hamutuk ideias, hanoin, nune'e ita bele dezenvolve rai ida-ne'e. Prosesu debate ida-ne'e, ou eventu ohin loraik ida-ne'e, la'ós buat foun ida ba Universidade Nasionál, universidade halo beibeik, halo parte programa regulár, liuliu Sentru Nasionál de Investigasaun Sientífika nian, servisu depende tópiku, iha eventu ida-ne'e, servisu hamutuk ho Fakuldade Siénsias Sosiais e Polítikas, ne'ebé ke ba oin, felizmente, ho apoiu Prezidente Rádiu Televizaun Timor-Leste, ho ekipa tomak, ne'ebé ke ami kooperasaun, ba oin ami sei regularmente halo debate ho asuntus ne'ebé ke importante ba nasaun ne'e, asuntus ne'ebé ke afeta povu nia moris, no mós ema hotu-hotu nia moris, la'ós a nivel nasionál, a nivel rejionál no mós internasionál. Mak ne'e de'it partisipasaun ema hotu-hotu nian. Obrigadu. Ya, maluk telespetadores Televizaun Timor-Leste, ida-ne'e mak ohin ita akompaña tiha debate furak no interesante tebetebes ne'ebé organiza husi Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, UNTL. No debate ohin karik ita bele konsidera hanesan série husi diskusaun formál no informál ne'ebé akontese tiha ona, no karik sei akontese tan tuirmai, hodi hatene resposta ikus nian. I maluk sira, ita espera katak diskusaun hirak-ne'e sei hatuur interese nasionál, aas liu interese privadu ka grupu. Di'ak maluk telespetadores Televizaun Timor-Leste, ami mós atu informa katak programa ida-ne'e realiza tanba kooperasaun entre RTTL ho Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, UNTL. Ami ne'ebé servisu, ha'u Bela Corte-Real, hamutuk ho ekipa de traballu tomak, hato'o obrigadu barak ba ita-boot sira-nia akompañamentu, loron di'ak i adeus.